Ba komisáriu polítiku. Ita-nia kompanyu sira mai. Rende kadeira. Dala ida tan. Apa sih lagi? Siap. Viva KUNDO! Viva! Ayo, sekarang nomor nol. Viva KUNDO! Viva! KUNDO senior! Viva! Ayo, coba saya mau makasih. Komprende, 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 komprende. Nah, Pak, konvida Konselleiru Nasionál. Foin mak toma ai karik, ba kompatriota sira sorin karuk, sorin loos, oin ne'ebá, bele hakat ba sorin karuk, sorin mamuk. Dari kata, Komisáriu Polítiku. Oke, di'ak, dala ida tan respetu ha'u konvida hela ba militante PTB maka agora ha'u iha ibu halo favór maun sira bele mai frente kadeira iha. Favór maun sira. Johnny, Johnny, Abato. Ita-boot sira karik, karik, kompatriota. Di'ak, karik ba tali mai sira ho ami-nia sira ne'ebé maka agora daudaun sira-nia dapur karik, halo favór bele mai hamutuk atu prende hela kadeira ida ne'ebé maka agora daudaun sira tama hela. Di'ak, ha'u husu hela ba estrutura koordenadór postu ho nia estrutura tomak, bele mai hola nafatin iha oin. Ba ekipa kids, ne'ebé lidera hosi maun Luis, halo favór bele mai hola nafatin iha oin. Prezidente iha oin. Estrutura postu Railaco. Halo. Kenapa ini? Teman ini. Oke, di'ak, dala ida tan benvindu ba ami-nia aman konselleiru másimu Partidu KHUNTO, no ami-nia inan prezidente do Partidu KHUNTO, hamutuk ho estrutura nasionál, munisípiu, postu, suku, no aldeia sira hotu ne'ebé maka agora daudaun marka prezensa iha fatin ida-ne'e. Tuir lisan no kultura hosi avó Mambae nian ne'ebé maka ohin ita hahú, em primeiru ho Parabéns, poder, no diretamente konvida husi alin jerasaun Partidu KHUNTO tuir ita-nia oin halo tarian, lori ita-nia inan prezidente, hamutuk ho ita-nia aman, konselleiru másimu Partidu KHUNTO, hamutuk ho ita sira, diretamente ba iha uma lisan. Uma Maun-Alo, ne'ebé maka mama simples, ou loos buat malu simples ona iha uma lisan ida ne'ebé maka hein no bali hela iha fatin uitoan ida-ne'e. Tes, koko, ida, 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 rua, tolu. Tes. Koko. Oke, di'ak, dala ida tan, seja bem-vindo ba ita hotu ne'ebé maka agora daudaun marka ona prezensa iha ne'e, ba Na'i Xefe do Suku Liu, ne'ebé maka marka mós prezensa iha fatin ida-ne'e, maka ami-nia seja bem-vindo. No estrutura tomak, no ba militantes, no simpatizantes hotu, ne'ebé maka ohin daudaun marka ona prezensa iha fatin ida-ne'e, atu bele reajusta ita-nia estrutura Partidu KHUNTO iha postu Railaco. Ba dala uluk, ami-nia tuku tuur ba avó no beiala sira ne'ebé maka hein no bali hela iha fatin kmanek ida-ne'e. Agradese ba Aman Maromak, ho nia kbiit no tulun tomak, ohin ita bele hatuur malu iha fatin ida-ne'e. Ami-nia respeitu ba inan prezidente, no mós ba ami-nia aman líder supremu Partidu KHUNTO. Ho estrutura tomak, ami husu lisensa atu nune'e atan ha'u permite bele fó sai hela ajenda ba loron kmanek ohin nian. Di'ak. Ohin ita-nia ajenda kulturál lubuk ida liu tiha ona, agora ita tama ba ajenda primeiru, ba atividade reajustamentu no tomada de pose ba estrutura Partidu KHUNTO postu Railaco ninian. Primeiru, husi ha'u atan rasik sai hanesan MC ba loron ohin nian. Segundu, ita sei hahú ho orasaun ba Ministériu ninian, ita sei hahú ho hino nasionál Pátria, Pátria ba terseiru ninian, kuatru ninian, ita sei hahú ho hino Partidu KHUNTO. Ba dala lima, um minuto de silêncio, ne'ebé sei dirije hosi ita-nia inan prezidente Partidu KHUNTO. Ba dala neen nian, ita sei rona relatóriu badak husi komisaun organizadora. Ba dala hitu ninian, breves palavra boas-vindas husi koordenadór sesante. Ba dala hitu nian, ita sei tama ba tomada de pose ba estrutura postu to'o aldeia Partidu KHUNTO ninian. Ne'ebé sei dirije hosi koordenadór Partidu KHUNTO munisípiu Ermera ninian. Ba dala sia ninian, iha ne'e hosi alin ki'ikoan sira hosi jerasaun Partidu KHUNTO ninian prepara hela múzika ida atu anima hela ita, no mós prezente balu atu diretamente entrega ba ita-nia inan Prezidente Partidu KHUNTO ho ita-nia aman Konselleiru Másimu Partidu KHUNTO. Ba dala sanulu ninian, sei rona diskursu husi Sekretáriu Jerál Partidu KHUNTO Nasionál ninian. Ba dala 11, diskursu husi Prezidente Partidu KHUNTO ninian, Doutora Armanda Berta dos Santos. Ba dala 12 ninian, diskursu husi ita-nia Konselleiru Másimu Partidu KHUNTO, ita-nia aman José dos Santos Naimori Bucar. No ikus ita sei tama ba iha ajenda KEK nian. Ha'u sente ida-ne'e maka ajenda barak ida ne'ebé maka agora daudaun preparadu iha komisaun organizadora, atu nune'e ita bele kontinua ita-nia ajenda tuirmai. Oke, di'ak, tanba ne'e ita hahú ho ajenda ba dala uluk ninian. Di'ak, tanba ne'e ita tama ba ajenda primeiru ho orasaun. Ho respeitu, ha'u konvida hela Apá Toy Piedade atu bele mai lori hela ita ho orasaun. Husu ita hotu bele hamriik. Di'ak, obrigadu ba Bíblia ne'ebé maka MC fó ha'u. Ba maluk sira ne'ebé maka, ba kompatriotas militante sira ne'ebé maka relijiaun keta ho ha'u. Bele kontinua, sira ita-boot sira kiar, ba sira ne'ebé maka ho ha'u hanesan ita la'o, hamutuk. Hodi Padre, Filho, Espíritu Santu sira naran ami. Na'i Aman Maromak Santísima Trindade. No matebian no natureza tomak hosi postu rai-lakan. Ohin Ita-Boot sira nakbit tomak, ohin bele halibur ami iha fatin ida-ne'e. Maski buat hotu simples, ne'e tuir kbiit ami-nian, mas la haluha Ita-Boot sira-nia prezensa, Ita-Boot sira-nia kbiit tomak ne'ebé mak haraik mai ami iha ne'e. Ha'u-nia harohan ne'e ho Na'i Jesus Kristu naran hamutuk ho Espíritu Santu. Hodi Padre, Filho, Espíritu Santu sira naran. Obrigadu, MC. Di'ak, husu ita hotu nafatin hamriik. Deskulpa, ita hotu nafatin hamriik. Husu ita hotu hakmatek, sentidu, atu nune'e ita diretamente tama ba iha ita-nia hinu nasionál Pátria, Pátria. Tama de'it tempu. Di'ak, ita nafatin sentidu hodi kontinua ho hinu partidu. Ita nafatin ho silénsiu, atu ita kontinua um minuto de silêncio, ne'ebé sei dirije husi prezidente do Partidu KHUNTO. Di'ak, ha'u husi estrutura nasionál KHUNTO baze, mai ita hotu halo um minuto de silêncio, hodi hanoin hikas fila fali ita-nia erói sira, eroína sira, ne'ebé sakrifika sira-nia an tomak, hodi luta ba ita-nia nasaun sai nu'udar nasaun independénsia. I konta mós ita hotu iha fatin ida-ne'e. Um minuto de silêncio, ita hahú. Minuto de silêncio remata. Obrigada. Di'ak, husu ita bele hola fila fali fatin. Di'ak, viva KHUNTO! Viva KHUNTO! Obrigadu. Di'ak, husu ba ekipa komisaun bele muda sees tiha kadeira sira maluk ne'e. Tanba loron manas. Ne'ebé sira mai sorin maluk ne'e, espasu tiha ba kotuk, tanba loron manas. Di'ak, husu ba kondutór sira ne'ebé maka lori. Di'ak, tuir informasaun husi komunidade sira mai, hatete katak kareta sira ne'ebé maka agora daudaun para hela taka dalan, komunidade sira atu halo movimentu liu la di'ak. Tanba ne'e maka husu ba kondutór sira ne'ebé maka haree kareta para iha dalan ida sira cor ne'e karik bele bá muda tiha. Oke, di'ak, ba ita hamana sound system lai. Viva KHUNTO! Viva! Viva Railaku Leten! Viva! Viva Railaku Kraik! Viva! Viva Metata! Viva! Viva Tokolule! Viva! Viva Taraso! Viva! Viva Liu! Viva! Viva Samalete! Viva! Muito obrigado. Oke, di'ak. Di'ak, tuirmai ita kontinua ba ita-nia ajenda. Ajenda tuirmai. Ho respeitu, ami konvida hela Prezidente Komisaun Organizadora atu bele hato'o hela relatóriu badak. Fatin no tempu ami konvida. Di'ak, obrigadu ba oportunidade husi MC. Ba dala uluk, ha'u-nia respeitu ba líder másimu Partidu KHUNTO, nia aman José dos Santos Memória Bucar, no mós ba inan prezidente do Partidu KHUNTO, doutora Armanda Berta dos Santos, ba sekretáriu-jerál, ba estrutura nasionál tomak, maka ha'u-nia respeitu, tarde ba ita hotu. Iha ne'e ha'u lori komisaun organizadora nia naran, hakarak hato'o hela relatóriu badak ne'ebé maka sobre as konsolidasaun ne'ebé maka ita la'o daudaun. Tanba ne'e konsolidasaun ohin loron hetan apoiu másimu husi sede nasionál no husi bankada sira ne'ebé maka ohin bele realiza hela ita-nia konsolidasaun ida-ne'e. No husu mós ba estrutura sira karik ami-nia preparasaun ladún másimu iha loron ida ohin karik, entaun ha'u lori komisaun organizadora naran, husu deskulpa. Oke, di'ak, ida-ne'e maka relatóriu badak husi komisaun organizadora ne'ebé maka durante ne'e hala'o hela atividade servisu iha fatin konsolidasaun ida-ne'e. Di'ak. Ajenda tuirmai, ita atu tama ba palavra boas-vindas husi koordenadór sesante atu hato'o hela benvindu ba ita-nia inan prezidente Partidu KHUNTO, no ita-nia aman konselleiru másimu Partidu KHUNTO, estrutura nasionál tomak, hahú husi nasionál to'o aldeia. Tanba ne'e fatin no tempu ami konvida. Di'ak, obrigadu ba ita ne'ebé mak fó mai ha'u. Benvindu ba aman konselleiru másimu, José Santos Memória Bucar, ba inan prezidente, doutora Armanda Berta dos Santos, ba estrutura nasionál, hahú husi sekretáriu-jerál nia estrutura tomak, ba estrutura juventude, feto no mane nasionál nian, ba mós estrutura munisípiu. No ami-nia respeitu mós ba ami-nia aman, xefe do suku Liu, ne'ebé mak marka mós prezensa ne'e. Benvindu ba ita hotu ne'ebé hola fatin ne'e. Ha'u hanesan koordenadór postu administrativu Railaco, i konsolidasaun ba nivel postu Railaco realiza a nivel postu nian no suku nian no postu nian ba dala haat ohin ita realiza iha ne'e. Iha ne'e suku sia, suku Tarasu, Samalete, Lelesu, Railaco Kraik, no mós Railaco Leten, Liu, Matata, Tongolu, Fatukeru. Iha postu administrativu Railaco, ita iha suku sia, ne'ebé KHUNTO eziste. Ohin loron ita iha suku sia ne'e, Tarasu maka seidauk, maibé ohin sira marka prezensa ne'e reprezenta iha suku Tarasu. Tanba ne'e, hanesan koordenadór postu, nafatin organiza husi aldeia, suku, no mós iha postu administrativu. Ami Railaco, liuliu estrutura postu, ami-nia rekursus ka ne'ebé mak koordenadór rekolla hela, agora daudaun sira hola fatin ne'e ohin, sira aprezenta ba ami-nia aman konselleiru másimu, ba ami-nia prezidente da estrutura nasionál sira, no munisípiu sira bele haree, tanba Railaco, hanesan koordenadór postu, i ita-nia eleisaun realiza dala hira ona, maibé KHUNTO ne'e, ho nia prinsípiu ne'ebé mak tete ne'ebá dehan, mana rai tara lisa tara ema, no pe esperansa no karidade, tanba ne'e ami fiar metin katak loron ida, maske ami iha períodu hira liu ba kotuk, ami la hola parte, ami sira ne'e. Sira hola parte, ami espera katak, esperansa katak ami sei tuur, sei hola parte iha governu sampai firma. Viva KHUNTO! Viva! Ha'u hakarak viva hela maka'as. Viva! Viva KHUNTO! Viva! Viva Railaco! Viva! Obrigadu. Oke, di'ak, ba ita basa liman maka'as liután ba ita-nia koordenadór postu Railaco. Viva KHUNTO! KHUNTO senior! Obrigadu. Ajenda tuirmai, ita diretamente tama ba tomada de posse. Com respeito, ha'u konvida hela adjuntu sekretáriu jerál munisípiu Ermera ninian, bele hola fatin nia oin. Husu ba ita-nia kompatriota emposadu sira, ne'ebé mai husi suku sia, halo favór ita-boot sira hamriik iha ita-boot sira-nia fatin de'it. Ba koordenadór suku ho ninian, hamriik iha fatin de'it. Di'ak, ba dala uluk, ha'u-nia hakru'uk no alta konsiderasaun ba Inan Prezidente do Partidu KHUNTO, Di'ak, dala ida tan, fó hatene ba emposadu sira, bele hakat mai oin ne'e, orsida ita-nia Inan Prezidente ho ita-nia aman konselleiru mai fó pose tiha maka ida-idak bele fila ba nia fatin. Di'ak, ha'u husu ba koordenadór postu Railaco estrutura uluk, depois maka koordenadór suku ho ninia emposadu sira bele tuir kedas husi kotuk. Suku to'o aldeia. Estrutura postu Railaco. Depois, ho respeitu, konvida kedas suku Railaco Kraik. Railaco Kraik tuir kedas, Railaco Leten tuir kedas. Metata. Suku ida Formalina Tuma. Tarasu. Delesu, Samalete, tuir kedas. Estrutura suku to'o aldeia sira ne'ebé maka agora daudaun ita nota hela ne'e bele sai hotu kedas. Halo favór ida. Estrutura, estrutura. Tanba informasaun mai ne'e, estrutura maka tun hotu kedas ne'e. Aldeia sira ne'e sai hotu kedas. La reprezenta ida. Suku Samalete, mós hanesan. Entaun tuir informasaun militantes la tun, só ema ne'ebé maka emposadu de'it maka ne'e. Sin. Samalete iha ne'ebá aldeia haat, aldeia tolu. Mai hotu. Ba komisáriu polítiku. Postu, suku, no aldeia. Di'ak, ba dala uluk, Ha'u-nia hakru'uk no alta konsiderasaun ba inan prezidente do Partidu KHUNTO, ba aman konselleiru, ba estrutura nasionál, to'o mai iha nivel aldeia ninian, maka ha'u-nia hakru'uk, la haluha ha'u-nia respeitu ba Na'i Xefe do Suku Lihu, ba aman veteranu sira, inan veterana sira ne'ebé maka partisipa iha lokraik manek ida-ne'e. Tuirmai, ha'u sei lee termu de pose ba ita-nia emposadu sira. Dala ida tan, deskulpa ba emposadu sira. Loloos ne'e, print out iha ita-boot sira-nia liman, tanba fallansu tékniku uitoan. Ne'ebé orsida ha'u sei lee iha eletrónika, ita-boot sira sei fó liman hanesan ne'e. Di'ak, ita hahú. Partidu Kmanek Haburas Unidade Nasionál Timoroan, P/KHUNTO, Sekretariadu Permanente, P-KHUNTO Munisípiu Ermera, Rua Tokoluli Marobo. Termu de pose. Orsida ha'u hatete naran, ita-boot sira sei temi ita-boot sira ida-idak nia naran. No kargu ne'ebé maka ita-boot sira asume ba. Ita hahú. Termu de pose. Ha'u ho naran kompletu asume kargu ou pozisaun nu'udar prontu simu responsabilidade ne'ebé maka Partidu KHUNTO fó mai ha'u durante mandatu tinan haat. Hahú husi 2026 to'o 2030. Liuhusi atividade reajustamentu no pose ba estrutura ne'ebé maka realiza iha postu Railaco. Dia 1 de agosto 2026. Ho nune'e ha'u prontu halo juramentu hodi oferese ha'u-nia an tomak hodi servisu ba partidu. Juramentu. Hodi Na'i Maromak nia naran, saudozu no saudoza sira-nia naran, ne'ebé mak mate ba rai doben ida-ne'e. Foho lulik, uma lisan, no bee lulik sira-nia naran. Ha'u jura no promete katak ha'u sei uza ha'u-nia kapasidade, lealdade no enerjia tomak hodi servisu ba Partidu KHUNTO, tuir planu no estratéjia polítika nian, no banati tuir estatutu Partidu KHUNTO ninian. Hodi haktuir ba desizaun Partidu KHUNTO nian. To'o mandatu remata. Ermera, 1 de agosto 2026. Pose husi Adjuntu Sekretáriu Jerál Munisípiu Ermera. Obrigadu barak. Di'ak, mai ita hotu basa liman ba ita-nia emposadu sira. Viva KHUNTO! Viva! Viva Railaco! Viva! KHUNTO sé nian? KHUNTO povu Ermera nian. Basa liman, basa liman. Viva KHUNTO! Viva KHUNTO! Viva KHUNTO Railaco! Tama uitoan, tama uitoan. Di'ak. Dala ida tan, konvida fila fali emposadu sira bele fila fali ba ida-idak nia tuur fatin. I parabéns ba knaar foun ne'ebé maka ita-boot simu, simu ho responsabilidade. Viva KHUNTO! Viva! Forsa. Obrigadu barak. Oke, di'ak, nafatin husu ba militante sira bele prenxe nafatin kadeira sira ne'ebé mak ohin ita-boot sira tuur ba. Atu nune'e halo kadeira sira nakonu nafatin, atu nune'e ita bele kontinua nafatin. Entaun, mai lori estrutura tomak husi postu Railaco, hato'o seja benvindu i parabéns ba emposadu sira ne'ebé maka mai husi suku sia, ne'ebé maka ohin mai hamutuk iha hamahana Partidu KHUNTO, hodi hamutuk, hodi lori ezisténsia Partidu KHUNTO iha postu Railaco bele la'o ba oin. Tanba ne'e, parabéns i parabéns dala ida tan ba ita-boot sira ne'ebé maka ohin simu emposadu iha fatin ida-ne'e. Ita-nia ajenda, ita kontinua ajenda tuirmai. Diskursu husi ita-nia Sekretáriu Jerál Munisípiu Ermera, Doutór Rogério Babo. Tanba ne'e, mai ita hotu basa liman hodi simu ita-nia Sekretáriu Jerál Munisípiu Ermera, fatin no tempu. Obrigadu, MC. Hodi bele kalan Ermera. Railaco, imi di'ak ka lae? Uluk nanain, agradese ba Nai Maromak, uma ho ahi, avó Mambae ho avó Kemak, ho sira-nia tulun, ohin ajuda tebes ita to'o fatin ne'e, hotu-hotu mai ho kondisaun di'ak. Tuirmai, ha'u-nia respeitu ba ami-nia aman líder supremu, José dos Santos Naimori Bucar, ami-nia inan prezidente, Doutora Armanda Berta, vise-prezidente, sekretáriu jerál, ho nia adjuntu sira, maka ha'u-nia respeitu, konselleiru nasionál, juventude, mulher, Ba estrutura tomak husi nasionál, maka ha'u-nia respeita. Ba ekipa husi Raka, Brigada Unidade Nasionál, ba estrutura munisípiu tomak maka ha'u-nia respeita, ba na'i liurai ne'ebé ohin hamutuk ho ita, ita agradese, mai ita basa liman ba autoridade lokál ne'ebé ohin hamutuk ho ita. Ba empossada sira ne'ebé ke iha fatin ida-ne'e, ha'u husu koordenadór munisípiu, espesiál ba Railaco, hanesan ohin hatete katak Railaco suku sia, aldeia 30 ne'ebé simu pose. Hodi estrutura munisípiu hakarak dala ida tan fó parabéns ba ita-boot sira hotu. Ba dahuluk, ha'u hakarak, hodi estrutura munisípiu hakarak fó parabéns ba estrutura postu Railaco, ne'ebé ohin hatudu diferente tebes. Diferente iha saida? Uluk ita-boot sira estrutura 172 estrutura iha suku Railaco. Ne'ebé ke ami alista tau iha munisípiu. Mas ohin, loloos ne'e ita iha 1721. Ne'ebé ke ami alista. Maibé tanba ita-nia kondisaun kareta balu ami limite, koordenadór aldeia balu mak mai, i balu la mai. Tanba ne'e mak ohin, ita loloos ita prepara kareta 30, maibé ohin kareta 15 maka ita tula mai, tanba ita limite uitoan. Tanba ne'e hodi estrutura munisípiu hakarak fó parabéns ba ita-boot sira, maibé mós ba sira ne'ebé ke la mai iha ne'e, estrutura munisípiu prontu para to'o ba fó pose iha fatin ne'ebá. Ohin, estrutura munisípiu hamriik iha ne'e orgullu. Kontente tebes ho ita-boot sira-nia prezensa iha fatin ida-ne'e. Katak Railaco ida agora la hanesan Railaco ida uluk. Parabéns ba ohin estrutura ne'ebé ke simu tomada de pose, balu luta dezde uluk to'o hela agora. Ita sira luta ida uluk to'o hela agora, ita-boot sira-nia rezultadu maka foin la'o eleisaun ba kotuk ne'e, Railaco hamutuk ita 700 resin. Votantes husi Railaco ninian. Mas ohin, seja benvindu ba maluk foun sira ne'ebé ke mai husi Matata, Delesu, liuliu Tarasu. Tarasu, durante ne'e ita nunka iha estrutura. Maibé ohin, parabéns, estrutura munisípiu rona katak KHUNTO nia lideransa iha Tarasu iha ona. Ne'e signifika katak ita maske ema hotu atu haree dehan ita la bokan, maibé ita bokan hanesan ne'e lalin hela hahán sira-ne'e. Ohin hatudu ona katak Tarasu iha ona. Ne'e signifika ba futuru ita sei nakonu tan. Benvindu ba sira ne'ebé ke foun, ho Matebian nia tolun, Uma Lisan nia tolun, ohin imi bele hakat mai. Katak KHUNTO ne'e mak depende buat loos. Buat ida ne'ebé ke ami estrutura postu ho munisípiu hakarak orgullu ba aman líder supremu, inan prezidente, buat ida mai ami hanesan osan-mean maka unidade nasionál. Uluk Ermera kabeer oan ida tama malu. Problema ki'ik boot, hasoru malu iha merkadu, merkadu. Mas ho ezisténsia KHUNTO nian tama Ermera, família ida uluk ami la gosta malu, tama hotu estrutura, ohin ami bele sai inan ida, aman ida iha partidu ida-ne'e. Tanba ne'e mak ami orgullu. Ami la'ós buka fatin, maibé ami buka para unidade nasionál para inan-aman, hotu-hotu, ema hotu-hotu iha munisípiu Ermera ne'e bele hakmatek. KHUNTO ami gosta ba ida-ne'e. Dala ida tan ha'u hakarak fila ba estrutura ba postu sira, tomada de pose ne'ebé ke ohin ita-boot sira simu, todan. Líder ne'e la fasil. Ohin imi jura ba buat barak, ba matebian sira ne'ebé mate ba rai ida-ne'e. Ba foho lulik, ba ita-nia kultura. Ohin imi di'ak katan, temi ita-boot sira-nia naran. Tanba ne'e husu ba oin. Hodi estrutura munisípiu korajen ita-boot sira la'o servisu. La presiza imi sai husi suku ida ba suku ida. Pelumenus imi influénsia imi-nia inan-aman, influénsia imi-nia maun ne'ebé iha uma lisan, katuas tia-na'in sira uma lisan, bele tuir partidu KHUNTO. Ne'e mak imi-nia servisu. Ohin, ami hakarak relata ba nasionál mós katak ita-nia estrutura aldeia sira, estrutura suku, ita-nia katuas tia-na'in balu mós envolve iha ne'ebá. Sira gosta tanba ita-nia aman líder supremu kuandu iha Baucau fó hatene katak katuas tia-na'in sira sempre na'an osan. Entaun ohin ne'e revela ba ita-ku, sira mós hakarak envolve diretamente iha estrutura munisípiu no aldeia. Tanba ne'e, husu ba estrutura sira. Ita-boot sira ohin komesa minutu ida-ne'e ba oin, ita-boot sira líder ona. Líder ne'e hatudu. Ha'u husu para ita-boot sira bele sai hanesan lia-na'in. Bele ka lae? Ita-boot sira bele sai hanesan lia-na'in hanesan Ermera ka lae? Tanba saida mak ha'u dehan hanesan ne'e? Tanba Ermera ne'e karakter iha oin barak loos. Balu hamriik ba jura mate an tiha, ohin ita jura ne'e ho sura-tahan mutin. Maibé ha'u ta'uk fali ida dolar mai ho dolar iha kraik, ita-boot sira-nia jura ne'e ita-boot sira haluha tiha. Tanba ne'e ha'u hakarak motiva ita-boot sira. Labele haree ba imi-nia osan. Labele haree ba imi-nia promesa falsu ne'e. Líder ne'e ha'u promete an iha oin, ha'u prontu para serví partidu ne'e to'o mate. Ha'u hatudu ba ha'u-nia família, ha'u-nia uma lisan, katak ha'u hanesan líder ida. Tanba ohin ita jura, la'ós ami sira-ne'e mak munisípiu mak sai testemuña. Matebian, sira ne'ebé ke mate ba rai ida-ne'e, sira mak sai testemuña ba ita-boot sira. Tanba ne'e husu ita-boot sira firmeza nafatin. Atu nune'e la'o polítika ne'ebé ke di'ak iha ita-nia munisípiu. Bele ka lae? Tanba ha'u fiar katak imi bele, tanba durante ne'e, i depois de ohin loron manas, loron mós hateke tun mai, ita hamriik iha rai nia leten, ita-boot sira maka jura. Ne'ebé ha'u fiar katak ita-boot sira sei servisu maka'as, atu nune'e ita bele hodi Ermera bele ba oin. Imi prontu ka lae? Di'ak. Ermera, ami mós rekolla dadus kada suku to'o aldeia, tuir sentru votasaun ne'ebé ke iha. Tanba ne'e iha nasionál ami rona katak iha movimentu barak ne'ebé ke sirkula iha Timor laran tomak, ne'ebé ke apoiu partidu KHUNTO, hodi ita bele asesu iha 2028 ba futuru. Tanba ne'e hodi estrutura munisípiu Ermera hakarak loke liman ba movimentu sira-ne'e hotu atu nune'e mai ita konsentra iha Ermera, bele haree Ermera. Ida ne'ebé ke falla, ami hodi estrutura munisípiu hakarak rekoñese, fatin balu mós ami seidauk to'o. Tanba Ermera ita influénsia ho ibun ne'e susar. Entaun husu hotu-hotu, estrutura hotu-hotu karik ba nasionál balu. Nia ema iha Ermera, liuhusi kultura, mai para influénsia atu nune'e sira bele mai iha partidu KHUNTO. Ami mesak, fatin balu ke ami la tama. Hanesan ohin ha'u dehan, Delexu, Tarasu, ne'e fatin susar, mas ohin ita bele tama. Iha Ermera ami hatete katak durante de eleisaun liu, depois de fulan kotuk ba, ami sei simu de'it movimentu RAK mak iha ne'e. Movimentu ne'e tama ona iha Ermera, suku Talimoro, Biluli ninian. Agora sira terjun ona balu iha Atsabe. Tanba ne'e RAK, dala ida tan ami parabéns ba prezidente RAK ne'ebé ke bele suporta ona Ermera. Para ba movimentu hotu-hotu ne'ebé ke tama Ermera, i ami husu para labele ba beibeik suku sira ne'ebé ke ita maioria tiha ne'e. Mai husu estrutura munisípiu para bele ba fatin ne'ebé ke ami labele tama ne'e. Atu nune'e iha 2028 mai ne'e ita bele rezulta. Ita-nia Ermera ne'e bele sa'e. Se lae ita mai mak ita ba buka de'it ida barak, rezultadu nafatin de'it. Atu 4000 ne'e mak 4000 ne'e, atu sa'e tan araska uitoan. Tanba ne'e husu ita hotu nia servisu, ba estrutura foun nia servisu. Ita-nia liña koordenasaun mak importante la halimar. Polítika, fuan sempre boot. Buat ruma sala lalika ko'alia kotuk. Ko'alia iha oin para ita bele rezolve. Tanba ita la'ós Maromak. Se estrutura munisípiu ida halo sala karik, estrutura dehan lae, estrutura munisípiu halo ida-ne'e sala. Ita halo loos mak ida-ne'e. Karik postu ida ka suku ida halo sala karik, ita korrije malu. Labele ida foin halo sala, Ohin ha'u telefone ba munisípiu la foti ba, aban ha'u afilia ba ida-ne'e, aban afilia ba ida-ne'e. Ita-boot sira-nia dignidade la iha. Se hanoin hanesan ne'e, lalika sai hanesan koordenadór aldeia ka suku. Motiva ita-boot sira para sai líder ne'e, líder. Partidu ne'e bele lakon to'o la iha tiha ona, ami mak nafatin ida-ne'e. Kecuali Tribunál Rekursu mak dehan la iha ona. Ida-ne'e mak ita foin bele husik. Ne'e mak ema dehan líder. Imi prontu ka lae? Se imi prontu, hodi estrutura munisípiu fiar katak uluk ita uitoan, mas agora ita barak, ha'u sente ita bele. Ba postu. Munisípiu ita preparadu. Karik aban-bainrua, ka podér lokál ne'e mai, ita agora ita orienta ona ita-nia asesór jurídiku sira, ba partidu nian elabora ona programa loruk ida. Tuir nesesidade Ermera nian. Ne'ebé podér lokál ne'e atu mai aban ka mai aban, mai aban ka bainrua partidu KHUNTO prontu. Prontu para ita la'o. Ida-ne'e maka ha'u-nia liafuan husi reprezenta hela munisípiu, hanesan sekretáriu jerál, orienta hela ba koordenadór sira hotu, emprezáriu sira, katak hahú aban ba oin, hotu-hotu 100%. Ba inan-aman sira, ba koordenadór foun sira ne'ebé ohin simu pose. Orsida ita-nia orientasaun husi estrutura nasionál, hahú husi ita-nia prezidente, ita-nia konselleiru supremu, saida mak atu hatete ne'e, ita-boot sira bá implementa ida-ne'e. Ermera nia karakter hatene ona. Ita labele ko'alia buat ida ne'ebé ke aban-bainrua ita la halo. Se ita ko'alia ita hotu aban-bainrua ita la halo, koordenadór sira ne'e mesak bosok-teen. Entaun ita estraga ita-nia futuru iha 2028, mai estraga mós ba partidu. Tanba ne'e ita rona orientasaun ba inan-aman sira. Ko'alia buat ne'ebé ke ita iha, hanesan ita-nia aman líder supremu hatete. Katak ema katuas lia-na'in sira sei nanosa. Ita sei simu osan pul-pulan. Agora ne'e programa sira-ne'e hotu, orsida nasionál sei orienta ita para ita la'o tuir. Maibé husu ita-boot sira badinas. La'o loron, la'o kalan, atu nune'e bele fó rezultadu ba partidu KHUNTO. Prontu ka lae? Di'ak, se prontu ona, karik minutu hira liu ba ne'e maka uza liafuan sira, nakonu ita-boot nia laran. Maibé hanesan ema polítiku ita nune'e ona. Sempre motiva, atu telefone kalan ka loron, dala ruma ita virus malu, dala ruma ita la simu ita telefone ba malu, maibé polítika nia dalan mak ida-ne'e. Obriga ita para ita sai líder. Maka ne'e de'it, obrigadu barak. Oke, di'ak, ba ita basa liman maka'as ba ita-nia Sekretáriu Jerál Munisípiu Ermera. Ne'ebé maka minutu hira nia hamanas iha palku polítika ida-ne'e. Katak, rai-lakohi! Naam ka lae? Konta rai-lakohi, konta mós ita-boot sira, ita prontu menang. Di'ak, ajenda tama atu tama ba diskursu, tanba ne'e husu hela ba alin sira ne'ebé mak prepara tarefa, prepara tiha, depois de ajenda diskursu ida-ne'e remata, kontinua kedas. Ajenda tuirmai, ho respeitu, ha'u konvida ita-nia Sekretáriu Jerál, ne'ebé maka reprezenta husi Adjuntu Sekretáriu Jerál Nasionál. Fatin no tempu, ami konvida. Mai ita basa liman maka'as, ita simu ita-nia Sekretáriu Nasionál. Di'ak, primeiru agradese tanba oportunidade, ha'u bele hamriik iha ne'e atu hato'o lia menu. Uluk nanain agradese ba Maromak, ba lulik lisan sira iha Railaco, ohin lokraik ne'e ita bele hasoru malu iha fatin ida-ne'e. I antes hahú, ha'u-nia hakru'uk, ha'u-nia respeitu tomak ba líder másimu Partidu KHUNTO, ita-nia aman, ita-nia deputadu Jaime Duka, ita-nia inan prezidente, doutora Armanda Berta, vise-prezidente sira, adjuntu sekretáriu jerál sira, konselleiru nasionais, estrutura nasionál sira tomak, juventude, mulher, estrutura munisípiu Ermera, hahú husi estrutura munisípiu ba to'o iha estrutura aldeia. Ha'u-nia respeitu no hakru'uk ba imi hotu. Boa tarde ba ita hotu. Ha'u hamriik iha ne'e atu reprezenta señór sekretáriu jerál, ne'ebé ohin la konsege marka prezente iha ne'e, tanba iha kestaun pesoál. i lori sekretáriu jerál nia naran hato'o parabéns ba emposadu sira hotu, tanba ohin imi simu ona knaar foun, simu ona responsabilidade foun, hodi hala'o servisu hanesan dirijente Partidu KHUNTO nian, hahú husi postu Railaco ba to'o iha ida-idak nia aldeia. Ohin, tuir dadus ne'ebé ha'u simu, ohin emposadu hamutuk 540, 540 orang. Ne'e luar biasa. Ha'u hakarak dehan luar biasa. Ita basa liman ba sira hotu. Dadus ne'ebé ita iha, ba iha postu Railaco, totál ita-nia votus iha 2023 ne'e hamutuk 739. Se ohin ita konsege fó tomada de posse 500 liu, signifika katak tinan oin Railaco sei manán boot. Loos ka lae? Se ita dupla de'it, dala rua de'it, 500 kali tiga dala hira? 500 kali tiga dala hira? 1500. Ne'e luar biasa. Ita basa liman ba Railaco. Ha'u mós ohin rona katak iha 48 mak la konsege mai. Ne'e se ita soma totál sira-ne'e, Railaco bele liu 2000. Bele ka lae? Se Railaco liu 2000, signifika katak Ermera sei bele to'o iha 8000. Ermera tinan 2023, ita iha eleisaun prezidensiál, ita hetan 4777. Depois eleisaun prezidente hotu, ba iha eleisaun parlamentár, ita-nia votus tun uitoan. Ita tun ba iha 4142. Ha'u la hatene katak ita-nia, dala ruma, ita-nia kandidatu ne'e favoritu tebes, ne'ebé ema husi partidu seluk mós halai mai vota, mas depois vota tiha, sira halai fali ba sira-nia partidu. Ne'ebé ita hela ho 4142. I espera katak, ho fenomena, ho indikasaun ne'ebé Railaco hatudu, Ermera tinan oin, tinan oin tan, votus ne'e sei aumenta. Loos ka lae, koordenadór sira? Sei aumenta. Ha'u fiar, sei aumenta. Ita servisu hamutuk hanesan ohin sekretáriu jerál Railaco, Ermera ne'e ko'alia ona. Ita servisu hamutuk. Lalika ta'uk, 24 horas ita servisu hamutuk. Atu liuhusi telefone, atu liuhusi vizita malu, saida de'it. Ita servisu hamutuk para bele hasa'e votus iha, liuliu iha Railaco. Iha Railaco, ita iha suku hamutuk sia. Hanesan ohin ha'u rona ona. Iha ne'e iha suku balu, iha votus tolu de'it. Ita iha votus tolu de'it. Ohin sekretáriu jerál rekoñese. Ita iha votus tolu de'it. Koordenadór suku Taraku iha ka lae? Bele hamriik. Koordenadór suku Taraku. Bele hamriik. Estrutura monta ona iha suku Taraku ka lae? Tarasu, bele monta ona ne'ebá ka lae? Bele. Bele. Ita basa liman ba. Koordenadór be, suku Tarasu. Estrutura monta ona ne'ebá ka lae? Ita-boot bele fó hatene 1 minutu. Garante votu sira. Ba ha'u, buat ne'ebé mak ha'u la'o loron ida, ha'u garante katak votus 18 bele. 18 bele. Ita basa liman ba ne'e. 18 mós iha kona. Uluk tinan kotuk ita hetan votus tolu de'it. Mas ho nia estrutura ne'ebé iha, ha'u fiar katak husi nia, ninia família, ninia alin, ninia tiu, ninia tian sira sei vota hotu ita. Vota hotu Partidu KHUNTO. I sei liu 10. Nia mak ko'alia haraik an, ko'alia 10, mas pasti votu sei liu 10. Husi suku Tarasu iha tan suku Maitata. Maitata ne'e lae. Koordenadór suku Maitata iha ka lae? Bele mai de'it. Suku Maitata ne'e ita tinan 2023 ita hetan votus 38. Ita basa liman ba koordenadór. 1 minutu ita-boot bele fó netik lia forma, karik tinan oin, 2027, 28 ne'e, tá, be, ita-nia suku bele fornese votu sira. 200 será? Hira? 200. 200. Ita fase lima. Husi 38, bele sa'e ba 200. Espera servisu maka'as, bele sa'e ba 200. Bele fila fali ba fatin. Ita fase lima ba sira. Ne'ebé, husi votus ne'ebé iha, Railaku iha avansu boot. Ohin ita to'o mai ita haree Railaku diferente tebes. Kontente, ha'u ohin tuur besik líder másimu, líder másimu kontente. Dezde ita tama tun mai, mai to'o iha kloot oan ne'e, mas ita haree ema barak, ita kontente. Espera katak mantein nafatin. Ha'u hakarak dehan hanesan ne'e, tuir partidu KHUNTO ne'e la sala. Ne'e eskola ida, ne'e paling di'ak liu. Partidu KHUNTO ne'e diferente ho partidu sira seluk. Ha'u mós hamriik iha ne'e tanba partidu KHUNTO. Se la'ós partidu KHUNTO, ha'u mós la hamriik iha ne'e. Tanba ne'e na'in hira mós, ohin simu tomada de posse ne'e, tanba partidu KHUNTO. Tanba ne'e lalika ragu, lalika dúvida. Aban ema ruma katak hanesan sekretáriu jerál, ema ruma lori dolar, dolar tesi mai karik, simu bá, mas tama iha votu, vota partidu KHUNTO nafatin. Se lori dolar, dolar mai simu bá, tanba dolar ne'e ita-nia hotu. Maibé vota nafatin partidu KHUNTO. Seluk tan ha'u hakarak akresenta iha ne'e nu'udar servisu sekretariadu Partidu KHUNTO Nasionál nian. Ida husu ba estrutura munisípiu Ermera, hahú husi estrutura munisípiu to'o iha estrutura suku, tenke servisu maka'as para bele prepara eleisaun, hasoru eleisaun tolu. Eleisaun primeiru iha 2027 mak eleisaun prezidensiál. Depois eleisaun prezidensiál, sei iha eleisaun munisipál. Depois eleisaun munisipál hotu iha 2028, ne'e tama iha parlamentár. Tau iha ajenda, kada koordenadór tau iha ajenda, hakerek iha ajenda katak eleisaun tolu ne'e importante. Luta hahú agora, hahú minutu ida-ne'e. Lalika hein tan, servisu tenke hahú agora. Para tenke iha konsiderasaun katak 2027 ne'e, ita tenke manán. Ho nune'e ha'u aviza ba ita hotu, husu ba koordenadór sira, favór ida, verifika mós ita-nia militante nia kartaun eleitorál. Ne'e importante tebes. Ita bele tuur barbarak iha ne'e. Mas to'o iha tempu vota mak ita-nia kartaun eleitorál la iha, ne'e saugati de'it. Tanba ne'e husu ba favór ida estrutura munisípiu sira, tau ida-ne'e, ida-ne'e importante tebes. Kartaun eleitorál agora foun, folder kartaun eleitorál biométriku. Karik iha difikuldade trata kartaun eleitorál, bele ko'alia ho koordenadór munisípiu sira, estrutura munisípiu sira, bele ko'alia ho estrutura nasionál. Ita buka dalan tolu. Tanba ne'e importante tebes. Seluk, ha'u hanoin, husi sekretariadu prontu, 24 horas, liuhusi WhatsApp, liuhusi telefone, se presiza iha enkontru ruma mak nesesáriu, estrutura nasionál, liuliu sekretariadu nasionál, bele to'o iha imi-nia fatin. Importante ida mak ita prepara iha fulan ida nia laran, asuntu fiskais. Favór ida, koordenadór sira, estrutura munisípiu to'o estrutura suku, favór ida diskute ona fiskais. Tanba fiskais ne'e importante tebes. Dala barak ita ladún tau atensaun ba fiskais, iha tempu vota, ema manipula ita-nia votu. Kuandu ema manipula ita-nia votu, ita lakon. Tanba ne'e, haree husi númeru votu ne'ebé iha, se tama iha eleisaun munisipál, munisípiu Ermera, Partidu KHUNTO munisípiu Ermera ne'e automatikamente tama iha parlamentár, tama iha parlamentu, parlamentu munisipál. Tanba se uza sistema threshold, 3%, munisípiu Ermera sa'e tiha ona 7%. Entaun automatikamente munisípiu Ermera tama iha parlamentu munisipál. Tanba ne'e, ne'e oportunidade di'ak tebes ba na'in hira. Liuliu na'in hira ne'ebé estrutura ne'e. Ne'e oportunidade di'ak ba na'in hira. I servisu ba, lalika dúvida, ita hotu hamutuk. La'ós imi mesak de'it, la'ós ami mesak, maibé ita hotu hamutuk. Karik iha falta ruma, karik iha buat ruma mak komunikasaun la iha malu, ami ho haraik an, lori sekretáriu jerál nia naran, estrutura tomak nasionál nian, atu deskulpa, i prontu atu atende bainhira ninia pedidu. Ha'u hanoin husi ne'e, ho arraika, hato'o dala ida tan parabéns ba imi, bom trabalho ba imi hotu, mai ita hotu tau iha fuan. Labele soe tau iha fuan katak Partidu KHUNTO ne'e importante ba ita. Tanba Partidu KHUNTO, ohin ita hamriik iha ne'e. Ne'ebé, dala ida tan, obrigadu barak ba imi-nia atensaun, karik iha liafuan ruma mak naksalak, ha'u reprezenta Señór Sekretáriu Jerál naran, iha Señór Sekretáriu Jerál, hato'o deskulpa. Obrigadu barak. Oke, di'ak. Obrigadu barak ba Sekretáriu Jerál, ne'ebé maka hato'o ona ninia diskursu barak, reprezenta husi Adjuntu Sekretáriu Jerál. Tanba ne'e mai ita fó basa liman maka'as liután. Di'ak. Ajenda tuirmai iha ne'e iha alin sira husi jerasaun foun Partidu KHUNTO hakarak anima ita ho dansa, dansa balu ne'ebé ami mós ladún komprende dansa saida. Depois mai ita asiste hamutuk. Para efeitu ami konvida hela sira ne'ebé maka agora daudaun prepara. Di'ak, mai ita basa liman maka'as liután hodi simu ita-nia alin sira ne'ebé maka agora daudaun atu hatudu sira-ninia dansa. Viva KHUNTO! Oke, di'ak. Ho respeitu, ami konvida hela líder supremu Partidu KHUNTO, ho ami-nia inan prezidente Partidu KHUNTO. Iha ne'e sira prepara hela prezente furak ruma atu entrega ba ita-nia konselleiru másimu Partidu KHUNTO, inan prezidente. Viva KHUNTO! Di'ak, mai ita basa liman maka'as liután. Di'ak, obrigadu, bele hola fila fali. Bem. Oke, di'ak, tuirmai tempu tomak ha'u entrega ba parte ne'ebé maka agora daudaun atu hala'o dansa. Rai-na'in ne'e Eropa tiha ne'e. Halo, halo Eropa tiha ne'e. Agora koordenadór ne'e, halo. Oke, di'ak, ba ita basa liman maka'as liután ba ita-nia alin sira ne'ebé maka lori ita ona anima ho múzika dansa. Di'ak, ho respeitu ha'u konvida hela treinadór ho ninia ekipa bele mai ita-nia inan prezidente ho aman bele fó parabéns ba ita-boot sira. Na'in-ualu, na'in-ualu, alin na'in-ualu ne'ebé mak ohin dansa ne'e. Hakat mai oin. Limpa bele hatún tiha, la problema, eh? Kala di'ak. Sé mak metin entaun mai de'it ona ba. Ida-ne'e mak zera. Limpa bele hatún kala, limpa, limpa. Lapa imi la'o di'ak ka? Sira imi la'o lagi ida-ne'e. Hatún tiha, oke. Di'ak, ba ita basa liman maka'as liután ba sira ne'ebé anima ita ho múzika, ba. Bele forma, forma na'in-rua. Rua uluk, rua, forma, forma, forma. Forma, mari, oke, maju. Oke. Ba. Di'ak, ba ita basa liman maka'as liután. Ida-ne'e maka jerasaun Partidu KHUNTO ne'ebé maka anima dansa husi suku Samalete. Ida-ne'e la hatene dansa tarian manduku ida karik ita ladún komprende. Dansa modernu folklore karik. Karik múzika prepara bele halimar hela ba. Múzika. Oke, di'ak, mai ita basa liman maka'as liután ba ita hotu ne'ebé maka agora marka prezensa iha ne'e. Di'ak, ha'u koko hanesan sistem lai tanba agora ita atu entrega diskursu hosi ita-nia inan prezidente do partidu. Viva KHUNTO! Rai Lakon manán ka lae? Obrigadu. Di'ak, ita-nia ajenda tuirmai, ho respeitu, ami diretamente entrega tempu ba ami-nia inan prezidente do Partidu KHUNTO, doutora Santos. Fatin no tempu ami konvida. Ya, obrigadu, MC. Antes atu hato'o ha'u-nia liafuan ida rua, ha'u-nia respeitu no hakru'uk ba uma lisan iha postu, iha munisípiu Ermera laran tomak, espesiál iha postu Railaco. Ba konselleiru, líder supremu Partidu KHUNTO nian, no mós ba Konselleiru Nasionál. Ha'u-nia boa tarde no hakuak boot ba imi hotu. Boa tarde. Di'ak, ohin ita hakat pasu dala ida tan ba oin, postu Railaco ninian. Uluk ha'u rona katak Railaco ne'e iha ema 100 de'it, maibé votus ne'e saba atus. Ha'u-nia parabéns ba imi hotu, iha munisípiu Ermera laran tomak, konta mós ho postu Railaco ninian. Tanba ho imi-nia votus ne'ebé maka fó ba Partidu KHUNTO, mak ohin loron Partidu KHUNTO hetan kadeira lima iha Parlamentu Nasionál até agora. I no mós iha oitavu governu, Partidu KHUNTO mós envolve iha oitavu governu durante tinan 5 nia laran. Ita-nia Partidu KHUNTO ne'e harii la'ós atu ukun, maibé atu serví. Tanba ne'e mak iha oitavu governu ita la halo buat barak, ita halo uitoan de'it, ita book mina uitoan, atu bele fó ba xefe de família sira. Iha ne'ebá ne'e, momentu ne'ebá ita haree ba mundu globál, iha COVID ninian, kalamidade, ita atende buat lubuk ida. Maibé ita konsege duni hadi'a iha buat balu, atu bele haree ba povu no Timor-Leste. Tanba ida-ne'e mak iha ne'ebá ita halo 200 dólar. Maibé ba oin, munisípiu Ermera fó fiar nafatin, espesiál ba postu Railaco, fó fiar nafatin ba Partidu KHUNTO, Partidu KHUNTO sei halo di'ak liu ida-ne'e. Ita bele dehan katak la'ós 200 dólar, maibé 500 dólar, tinan ida dala ida. I depois haree mós ba ita-nia lisan sira, hanesan ita-nia konselleiru Máximo hatete iha fatin ba fatin, ita sei harii fundu ida para atu bele haree ba ita-nia lisan sira iha Timor laran tomak. I no mós la'ós ida-ne'e de'it, maibé ba oin, ita mós haree mós ba parte sira seluk. Dezenvolvimentu, oke, infraestrutura, edukasaun, saúde, haree mós ba área turizmu ninian, oinsá atu bele atrai ita-nia investidór sira mai iha ita-nia nasaun. Uluk ita haree ba katak, ita haree iha Timor-Leste mós tama hotu iha parte ida, malnutrisaun. Ne'e iha 48% malnutrisaun iha Timor-Leste. Tanba ida-ne'e mak ita halo Bolsa da Mãe Jerasaun Foun, hodi bele responde ba nesesidade feto maluk sira-nian. Ita bele dehan katak labarik iha inan nia isin nia hetan sei 25, kalau nia moris ona, labarik mak hetan. Se nia moris mai nia defisiente, ita aumenta tan para nia bele hetan. Maibé ita la'ós servisu mesak. Ita hamutuk ho ajénsia sira internasionál, liuliu hosi nasaun Austrália, hodi bele apoiu ba mós parte ida-ne'e. Ne'e missão dua. Ema dehan 50-50. 50% hosi governu ne'ebá, 50% hosi governu Timor-Leste nian. Atu bele tau matan ba Bolsa da Mãe Jerasaun Foun ida-ne'e. Para ita bele dehan katak kobre ba 14, 13 munisípiu nia hetan duni, benefísiu duni ba duni programa ida-ne'e ka lae. Tanba ida-ne'e mak ita halo. Iha momentu ne'ebá, ita bele dehan katak labarik kalau moris mai mak nia defisiente, Nia labele hetan, tanba tenke ser to'o 17 anos mak foin bele hetan. Entaun, ita hadi'a ida-ne'e. Ita la'ós sobu, maibé ita hadi'a. Oinsá para atu bele atende ba labarik ho feto maluk sira. Entaun, Partidu KHUNTO, nia la dukur, nia sei haree nafatin, oinsá para atu bele haree ba povu kbiit-laek sira-nia presiza. Tanba ne'e maka Partidu KHUNTO nia mai la, maibé nia mai atu serví. Oinsá atu bele haree ba povu sira ne'ebé mak presiza governu nia tulun no ajuda. Entaun, to'o ba iha ida-ne'e de'it, haree ba ita-nia inan terseira idade, ita-nia aman sira ne'ebé maka tinan avansadu. Ita bele dehan katak ita bele halo dala ida, tinan ida, ou fulan ida, 100, ba sira ne'ebé mak terseira idade. Ne'e fulan-fulan. Labele dehan katak ne'e tinan avansadu tiha ona, 50 ou 60 ou 60, 80 ba leten mak foin bele hetan 100, maibé hosi ida-ne'e nia mai fali kraik nia hetan natoon de'it. Entaun lae, KHUNTO deside katak ita baku rata. Fulan ida hetan 100 dólar, ne'e ba inan-aman sira. I iha buat balu mós ita sei haree, hanesan veteranus, ita presiza sei haree, maibé ita haree ba ita-nia aman sira, idade mós avansadu. Se aban-bainrua, se karik iha oportunidade ruma, ita sei bele hadi'a iha parte sira-ne'e. Tanba uluk ita dehan katak, na'in ne'e mate ona karik, nia oan labele hetan. Oinsá bele, oan ida bele reprezenta nia inan-aman nia luta ne'ebé mak durante ne'e hetan, nia bele atende. Entaun ita presiza sei hadi'a iha buat balu. Se karik ba oin munisípiu Ermera laran tomak fó fiar ba Partidu KHUNTO, sei hadi'a iha buat balu. La'ós ita atu sobu, maibé ita atu hadi'a. Buat ne'ebé maka di'ak ita kontinua para bele halo ba oin. Buat ne'ebé maka hanesan ladún satisfás ho ita-nia povu, ita-nia komunidade sira, ita presiza hadi'a. Ba oin ha'u sei haree. Lei ida ne'ebé mak la fó benefísiu ba povu, sei halo alterasaun. Tanba la'ós to'o iha tempu ne'ebé maka ita bá hotu husu votus ita-nia povu sira para atu bele fó votus ba ita, maibé saida maka sei ita bele halo ba sira. Ida-ne'e maka Partidu KHUNTO ninia vizaun ho misaun ba de'it povu no rai doben Timor-Leste. Entaun, to'o ba iha ida-ne'e de'it, ita sei ko'alia barak iha kampaña, ita sei hasoru festa demokrasia tolu, hanesan ohin ha'u hatete ona, primeiru mak ba eleisaun prezidente ninian, segundu ba podér lokál, tuirmai ba eleisaun parlamentár nian. Atu hili deputada, deputadu sira. Se postu, se munisípiu Ermera maka manán maioria, votus mak sa'e tan, presiza ita-boot sira-nia ema ida bele bá tuur iha ne'ebá. Reprezenta ita-boot sira. Entaun presiza ita-boot sira-nia servisu. Servisu mak bele hatudu rezultadu. Entaun kombina feto maluk sira, ha'u haree ohin ne'e feto barak loos. Uluk ne'e feto sura lima de'it. Maibé agora ne'e lae. Dehan katak Ermera ida agora ho uluk la hanesan. Iha liafuan ikus ha'u sempre hatete. Pasiénsia hodi rona, brani hodi foti desizaun. Entaun di'ak, to'o ba iha ida-ne'e de'it, ita sei hasoru malu fila fali iha tempu kampaña ne'e nian. Ita sei hasoru festa demokrasia tolu ne'ebé maka hanesan ohin hatete. Se karik Partidu KHUNTO manán, saida maka atu halo iha rai ida-ne'e, saida maka atu halo ba povu ida-ne'e. Entaun, ita sei foka sai iha fatin ba fatin, ba tiha ne'ebé mak ita ko'alia. Tanba la'ós ita ko'alia de'it, ita pernah halo tiha ona. Pernah halo tiha ona dansa 200 dólares. Hanesan bolsa ida mai, hanesan uma kbiit-laek, ita la'ós dehan katak uma kbiit-laek, maibé troka uma naroman ba povu. Ita dehan, iha kada aldeia ida identifika ita-nia ema sira ne'ebé mak presiza duni mahon ba sira, presiza governu tulun no ajuda. Ida-ne'e. Entaun, to'o ba ida-ne'e de'it, orsida fila karik, fila ho Maromak sei akompaña imi, to'o imi hela fatin ba. Iha ibun ba ibun bele kombina feto maluk sira, kombina kolega sira, família sira, para atu bele hamutuk hodi lori Partidu KHUNTO ba oin. Partidu KHUNTO ne'e la'ós ema ne'ebé maka ohin iha ne'e, maibé ema ne'ebé tama ohin, tama horisehik, horibainrua, ne'e mós Partidu KHUNTO. Ne'e la dehan ka, la haree ba dehan ó ne'e mai ikus, mai uluk. Partidu KHUNTO ema timoroan tomak ninian. Jadi, to'o ba ida-ne'e de'it ha'u-nia mensajen badak ba ita-boot sira. Ho proposta ne'ebé mak ohin husi grupu fó, sei atende iha tempu badak. Obrigada. Di'ak, mai ita basa liman maka'as liután ba ita-nia inan prezidente do Partidu KHUNTO. Di'ak, ida-ne'e mak ita rona tiha mensajen furak husi ita-nia inan prezidente Partidu KHUNTO, Doutora Armanda Berta dos Santos. Ne'ebé mak hateten ona katak hakarak terus iha ponte okos, ba ne'ebé, ba ne'ebé, vota seluk, maibé hakarak defende povu kbiit-laek nia ezisténsia mai hamutuk iha Partidu KHUNTO. Viva KHUNTO! Obrigadu. Halo! Sei bele kontente ka lae? Tanba diskursu tuirmai ita-nia aman líder supremu mak sei diskursu. Ne'ebé, presiza ita sira-ne'e hamnasa. Ohin ne'e tenke hamnasa, kontente. Di'ak, ita hotu semangat, atu nune'e ita bele konvida ita-nia líder supremu Partidu KHUNTO, ita-nia aman José dos Santos Naimari Bucar. Fatin no tempu ami konvida. Viva KHUNTO! Rai-Lakos nian! Obrigadu. Di'ak, ha'u haree ohin imi halo buat ohin de'it mak ne'e. Di'ak, primeiru ha'u agradese ba imi hotu-hotu, espesiál ba foin simu tomada de pose. Ne'e mós, ha'u orgullu tebetebes ho ita-nia Na'i Xefe Suku, liuhoan bele akompaña ita. Sai hanesan inan-aman ida, sai hanesan ukun-na'in ida, hodi tau matan no haree povu nia hakarak ne'e iha loron ikus saida mak atu halo. Ita-nia polítika la'ós tanba atu sai boot no atu sai riku. Maibé ita halo polítika atu asegura ema seluk nia hakarak, ema seluk nia vida, sira-nia moris, atu liberdade hanesan ema seluk. Por ezemplu, ohin ha'u rona katak iha ne'e trasu, uluk ema la iha. La'ós iha Timor maka akontese trasu. Iha fatin barbarak. Iha Kairui, iha Viqueque, Pindagbá, iha Kasa ita-nia mantan xefe suku ne'e. Ida-ne'e uluk KHUNTO ne'e nia la gosta. Ne'e ema PD, ema saida. Xefe suku mak Kasa. Se ema Kasa ne'e imi hatene ona. Mas ohin ho nia perikuan nia oan hakarak mai akompaña katak KHUNTO mak loos defende ba povu Timor-Leste. Tanba sira-nia hakarak ne'e mak unidade nasionál, ho ha'u-nia alin ida iha ne'e, hosi Maubisse. Ne'e, joven ida, be joven veteranus. Ne'e, mas uluk KHUNTO la gosta. Mas ohin nia hamriik dehan katak atu hatudu ba ema hotu-hotu. Labele haree ba KHUNTO hosi liur, maibé mai iha laran para bele koñese KHUNTO loloos. KHUNTO nia luta hakarak de'it, primeiru mak unidade nasionál, para hodi serví ba povu Timor-Leste, ema hotu-hotu bele moris di'ak. Se unidade nasionál la iha, ita labele ko'alia dezenvolvimentu. Tanba dezenvolvimentu para de'it ba emprezáriu, ba ema boot sira. Maibé dezenvolvimentu ida diretamente la'o ba povu, povu sempre sai aat. Ha'u hatete iha fatin-fatin. KHUNTO bele hirus, ha'u bele hirus, mais importante KHUNTO, tanba KHUNTO mak agora hakarak fó moris ba povu Timor-Leste. La iha tan iha Timor laran ita. Partidu hotu-hotu di'ak iha Timor laran, só ne'ebé programa di'ak ne'ebé mak atu atende povu nia moris KHUNTO de'it, la iha ona. Ne'e bele hatete ba maun boot sira, dehan katak ha'u-nia moris mak ko'alia. Ema hotu-hotu atu moris di'ak, presiza ema hotu-hotu iha osan. Funsionáriu tenke saláriu sa'e, polsa, polísia, ema hotu-hotu tenke osan sa'e. Para osan ne'e sirkula ba Timor. Sirkula husi ne'ebé, tanba sira la'o bele sosa povu nesesáriu. Kuandu osan la iha, povu bele pasa sebe maran tiha, ema la sosa, tanba osan la iha. Veteranus la'o husi 200 e tal, maibé tenke 400 ba leten. Sira osan tenke boot, para sira bele halo netik buat ruma. Sira luta ba rai ida-ne'e. Molok mate sira halo uma ida. Para nia oan bele temi dehan ha'u-nia aman veteranus ohin loron halo uma ida-ne'e. Uluk sira halai hela, sira la halo to'os, sira la halo buat ida. Para oan sira atu goza, tanba bapa duni hela. Tanba sá mak ukun-an tiha sira ho sira la hanesan ne'e, koitadu, povu sai aat nafatin. Ema seluk mak di'ak. Imi hotu-hotu bele dehan KHUNTO ne'e aat, maibé só haree de'it, KHUNTO mak defende lisan ida. Iha nia filozofia nia hatete: Tane ho rai, tane ho lisan no tane ho ema. Tane ho rai mak kria estabilidade, ohin loron halo Timor laran unidade nasionál. Ita halo. Samea samorok bele hamutuk, ne'e só KHUNTO mak halo, la iha tan ida. Ema ida halo ne'e sé, ida ne'e, ida ko'alia daudaun ne'e. Tane ho lisan, ita prepara ema ne'ebé hemu uma lisan, pul-pul tenke manán osan. Ema hemu uma lisan Timor mak la vota KHUNTO, nia la fiar lulik ida, nia bosok-teen. Luta liberta rai ne'e tanba lulik ne'e fó matak-malirin, simu boho malus mak luta hodi liberta nasaun Timor-Leste. La'ós ne'e ita-nia forsa, lae, bosok. Mais manán, sira tau tiha Konstituisaun NTL, maibé sira la implementa. Sai entidade ida orijen ba kultura Timor-Leste. Só KHUNTO mak halo, restu la halo. Bosok. Restu só halo projetu de'it. Restu só bá foti osan mina mak fahe de'it ba ema boot nia bolsu. Nunka fó ba povu, ne'e la iha, ne'e só KHUNTO de'it iha Timor. Ema Ermera oan sira ne'e, ha'u hakarak hatete tanba imi dehan katak ema seluk mak di'ak liu KHUNTO. Mas ha'u só hatete de'it. Ha'u-nia moris, halo partidu KHUNTO iha Ermera. Ha'u toba iha prizaun ida, kleur mak ha'u halo. Ema ha'u hatete KHUNTO la manán iha Ermera, berarti imi ne'e la hadomi ida. Ha'u ida ho imi hanesan. Ha'u ida fo'er hanesan imi. Inan-aman ida terus hanesan. Ha'u atu halo di'ak ba imi, ohin imi hakarak fali buat seluk. Ba ha'u fuan moras tebes. Ha'u konta istória ida, labarik na'in-lima bá haree ita-nia prezidente, suru han hosi meza fahe. Labarik rua ne'e la bá, na'in-tolu iha kotuk. Sira rua tanis loos. Ha'u dehan tanba sá imi rua tanis? Sira rua dehan ne'e. Primeiru vez líder iha Timor só prezidente ne'e mak bele fahe han ba ema hanesan ami. Nunka ami hetan prezidente ida halo buat hanesan ne'e. Ne'e la iha. Han simples, han iha meza aat tan. Dapur ne'e koitadu, ema nian di'ak liu ha'u ho prezidente nia uma. Sira tanis. Ha'u dehan hanesan ne'e. Oan, ha'u hakarak han iha meza furu ne'e bele hela. Han iha sorin na'an, buat hotu tau serveja, tau tiha laran bele han di'ak. Ha'u gosta hakarak han hanesan ne'e, ha'u bele hela. Maibé ha'u moe. Ha'u moe tanba na'in-rua ida kos ha'u ne'e. Domingu bá pansar merkadu, mak hetan oan ida hanesan ha'u. Ne'e mak atu han liu sira rua labele. Ha'u la halo. Tanba ha'u hatene sira terus. Entaun ba partidu mós ha'u hatene povu nia terus ne'e mak ha'u hatene. Ne'e mak atu halo programa ne'e. Timor tenke hetan osan. Osan ne'ebé, osan mina ne'e. Nusá sira foti halo projetu hetan ba emprezáriu hetan osan, tanba sá ba povu labele? Ne'e labele bosok povu. Mina ne'e povu nian, ne'e la'ós emprezáriu nia mina. Ne'e sala. Ha'u sempre hatete ba governu, hadi'a povu nia moris. Governu ne'e sai dapur ba povu Timor-Leste. La'ós sai dapur ba emprezáriu nia bolsu. Ne'e la loos. Tanba sá mak Ermera ne'e sei to'os? Ha'u-nia alin hosi trasu, hakilar ba sira. Labele haree ba buat seluk hodi estraga imi-nia futuru. Ne'e lae. Só KHUNTO mak halo unidade nasionál, la iha ida tan ona iha Timor ne'e. Ida bolu, haree, feto ida prezidente ne'ebá, ita-boot mai ne'e. Ita-boot. Alai, tuan. Imi-nia grupu naran sá? MJ. MJ. Ne'e prezidente. Sin. Ami-nia movimentu naran MJ. Sé nia kór, karik kór hanesan ita-boot nia oin trasu ne'e, ne'e. Ne'e, Akules ne'e imi hatene, ne'e. Ne'e bele hatene. Mas hadomi KHUNTO, hadomi unidade nasionál. Sama-sama imi dehan katak ami na'in-tolu de'it. Koitadu, imi la hadomi. Ema ida hanesan ha'u, harii tiha para imi hodi koñese malu, respeita malu, hadomi malu, inan ida aman ida lakohi. Ne'e imi hanoin sala. Labele ba tuir ema ida habosok imi lori loron lima. Kuartél ida hodi bosok imi. Hodi destrói imi-nia família, destrói imi-nia buat sira hotu. Obrigadu. Porque imi hanoin hatene. Tanba KHUNTO mai unidade nasionál. KHUNTO la haree ba kór, la haree ba ó ne'e sé. Lae. KHUNTO hamriik hanesan instrumentu ida ba povu Timor-Leste. Se karik iha Ermera mak balu ibun ba imi karik hatete dehan katak ó foin mai. Hatete ba sira. Ami foin mai para ita hamutuk hodi luta ba 27 ou 28. Hatete hanesan ne'e ba sira. Se karik sira dehan ami mak ami luta ki'ik, ya, ó-nia luta ne'e 23, loos agora. 23 ne'e liu tiha ona, mai ita luta para 27 ou 28. Hatete hanesan ne'e ba sira moe uitoan. Tanba Ermera ne'e ibun. Ha'u hatene. Balu lori sira, ai, imi foin mai, ami-nia luta tesa, luta sira, ó-nia luta ne'e liu tiha ona. Agora luta ida foun ne'e. Hatete ba, na'in-rua ne'e, ne'e sira. Sira mak hatete ka ba kesar ha'u. Dehan ó-nia luta iha 23 mak hotu. Agora mai ita luta 27 ho 28. Karena, ne'e para Ermera ne'e espertu uitoan. Sala Ermera ne'ebé, dehan ha'u mat mret, mat mret, mas buat ida la halo tiha. Ema la koñese imi. Pas kala? Ha'u-nia uma ida Ainaro ne'e, seri. Bá husi Odmata-Ulun bele sai ba dapur, bele bá tuur iha dapur. Mas seluk ida imi mate an ne'e, to'o mate, mas nia uma imi la bá. Ne'e imi la bá. Ne'e susar la liman. Imi husu took, imi Ermera ida mate be, bandeira kuning imi bá sira uma ka lae? Ne'e imi bá ne'e. Ne'e ha'u mak la fiar de'it. Husu koordenadór sira, iha partidu sira seluk. Iha imi bá, imi-nia maun boot sira-nia bá uma imi bá ka lae? Koitadu, ha'u bá eskuta tebe mate ó. Ha'u-nia moris lae. Bá bele han hamutuk, hemu hamutuk. Han modo tahan, la han sira-nian. Ema imi lakohi tiha, imi hakarak mak ida. Ha'u lakohi ko'alia, ha'u lakohi hatete ema. Mas ha'u luta hakarak povu tenke di'ak. Se imi fa'an modo, imi fa'an sabraka ema sosa, ema tenke iha osan. Se osan la iha, labele. Sé mak hakarak sosa ema saan? Ema hotu-hotu iha osan mak ema bele sosa saan. Imi haree oitavu governu nian. Feto sira isin-rua hetan osan ka lae? Hetan to? Ita atu halo liu ida-ne'e. To'o baleira ita bá ospitál sira nakonu loos. Baleira ida mai dehan komentáriu ha'u-nia feto, ida mai dehan komentáriu ha'u-nia mane. Tanba iha osan. Sira kos labarik foin tinan ida, sira obriga nia la'en, ha'u tenke, labarik tenke hetan nia alin ida ona. Mas agora osan ne'e la akontese, sira hotu halai hotu ba KB. Kómiku loos, ospitál feto la iha. Uluk ha'u mai Ermera ha'u to'o be Dili, ha'u hasoru feto be isin-rua. Sira ta'uk tiha hotu. Uluk ita governu hotu Ermera ha'u to'o Dili, ha'u to'o be Ermera, ha'u to'o Dili. Feto isin-rua ne'e kalau hasoru 20, 30. Ei, pá, ha'u dehan feto sira-ne'e mós polítiku ne'e. Imi lakohi ita KHUNTO, bá tan. Bá kos tan, sé mak fó han barak-barak. Halimar, keta hirus. Memang loos. Agora ema tama KB barak loos mak ne'e. Tanba inan isin-rua la iha. Tanba ida-ne'e. Tanba ha'u-nia estudu ida dehan katak hanesan ne'e. Ha'u obriga sira tenke, inan isin-rua tenke fó osan. Ne'e para tama ne'e la tanggung jawab para nia mós la ta'uk tanba Estadu fó osan. Nia ta'uk nia inan-aman baku nia saida mós nia la ta'uk tanba Estadu fó hela osan. Para nia labele estraga bebé. Nia labele soe labarik. Ne'e mak hodi halo ida-ne'e. Mas imi dehan ida-ne'e aat ne'e. Sira-nia di'ak ne'e mak ne'ebé? Bá ospitál mós. Ó konsulta para hetan parasetamol, amoxicillin, buat ida la hetan ona. Ema dehan hiti bá Indonézia, Malaysia. Ki'ikoan sira-ne'e ambulánsia atu lori to'o ne'ebá mak lambat, bá mate tan. Ne'e mak imi dehan di'ak ne'e. Ha'u ida luta atu halo buat hotu di'ak imi lakohi, ne'e imi bosok sem. Liuliu Ermera ne'e. Ermera ne'e, sasán kasar ne'e ha'u dehan imi moe la iha tanba imi la hadomi ha'u, tanba partidu KHUNTO, ha'u halo imi-nia rai, hanesan imi-nian. Ne'e ha'u ko'alia hanesan ne'e. Tanba ha'u mós ema terus iha prizaun ida Ermera ne'e, depois ha'u koñese imi loloos. Ita kiak halibur kiak, ita hamutuk. Mas imi lakohi fali kiak ida hanesan ha'u hadomi, hatene hela susar ne'e imi, ha'u hatene hela imi lakohi fali. Ema ida la hatene susar imi bá fali, nia hatene fali ó-nia susar. Koitadu, hela bele, nia haraska. Kecuali ema hanesan ha'u bele koñese katak nia sira-ne'e mós terus, loron nia han dala ida. Te ema ida be la hatene terus ne'e, nia hatene fali ó-nia terus. Imi dehan took mai ha'u. Imi dehan took ba Ermera sé mak nia hatene mai hasoru ha'u, ha'u iha nia Ainaro ou Dili. Iha partidu, ha'u kona-ba ema-nia rai hatete ne'e. Partidu ida ne'ebé halo iha mundu ne'e, só konselleiru nia partidu ida ne'e mak ami araska uitoan atu halo. Sira gaba, gaba partidu KHUNTO. Sira gaba tanba sá? Ema halo partidu tanba iha buat rua, ida atu sai boot, ida atu hetan osan. Loos ka lae? Mas ha'u ne'e modo halo partidu sai kolabora halo modo metan ne'e só Timor só ha'u mesak. Oan mós ha'u la tama, ha'u la tama servisu, projetu mós ha'u la hetan, musu took, la hetan. Hasai kosa-been, hodi luta, hodi defende ba povu Timor-Leste. Ne'e ha'u halo. Mas ema balu lae, halo hanesan tanba nia atu sai boot. Mas ha'u ne'e modo lae. Ita-nia prezidente agora eleitu hanesan, mas ema haruka nia bá, ha'u lakohi, nia labele. Bá ne'ebá, para simu osan de'it labele. Mas forma governu, nia tenke bá tanba saida? Nia bá para ha'u haruka para atu halo ba povu ida-ne'e. Tanba ha'u mak halo. Ema balu halo partidu ne'e, perikuan deputadu, ó mak tenke bá, loos ka lae? Ne'e para sai kareta ida plat nian ne'e. Hodi bosok de'it. Ne'e labele. Lae, ha'u ko'alia ne'e imi bele bá, imi bele sente. Konselleiru ko'alia ne'e loos ka lae? Tanba sá maka ha'u tenke obriga hatete ba governu ida-ne'e? Fulan ida tenke manán osan dala rua. 15 hari simu sorin, 15 hari simu sorin. Para osan ne'e hela sira-nia bolsu. Para liuliu Ermera ne'e. Lia mate lia moris sira labele prodús ba DBM nian tanba osan ne'e hela. Sira ba DBM nian, to'o atu bá selu labele, sai problema ona. Haruka labarik bá, nia esperta ne'e, bá setor inan-aman be osan ne'e atu halai ka. Koitadu ba DBM nia sasán mós manda vir ema. Loos ka lae? Por ezemplu, amá sira fa'an sala rai laku. Ita kona osan iha ne'e bá fa'an buat ne'e 5 dolar, ita kuran bele to'o 3 dolar. Amá kuran bá sala, sosa sá. 2 dolar ita bele kuran 1 dolar. Loos ka lae? Manu ida, ema fa'an 20 dolar, ita bele kuran to'o 15 dolar. Mas kona osan la iha ita bá debe, nia dehan 20 nia fó mai. Nia apa, buat ne'e fa'an hira 5 dolar. Fó mai la kuran tanba debe de'it ne'e. Ida-ne'e sei halo mate ita kona ita la bá selu nia. Tanba ida-ne'e mak ita ne'e manajer tiha, ita dehan labele halo buat sira-ne'e. Kuidadu ekonomia ne'e para di'ak, para povu ne'e labele susar ba malu. Entaun, fulan ida tenke simu dala rua. Depois, ema hotu tenke bá sai. Ida-ne'e. Funsionáriu sira osan hira? Por ezemplu, 200 dolar. Sira tenke sai 400, 500. Ema hotu-hotu gosta bá pasiar ba ema nia rai. Bulan madu, tira bulan madu ne'e. Bá ne'ebá mai, ko'alia la di'ak, dehan sira bá mundu seluk ne'e. Apalagi Ermera sira-ne'e, hatene ona. Osan mós barak lia la, lia ne'e ema karau mate, karau moris, karau mate, karau moris. Oan sira bá, oan sira fó bá mate fali la fó bá moris. Fó moris, fó bá moris ne'e saida, fó bá eskola. Fó mate ne'e la fó bá eskola. Ermera ne'e lia mate lia moris ne'e, loos ka lae? Ermera ne'e liuliu mane sira ne'e, ha'u haree hela. Osan mak iha sira kaben feto rua-rua hein. Arbiru de'it, fó han labele kaben feto rua tolu. Ai, hamnasa, hamnasa, loos, ha'u hetan balu. Barak loos. Nia la bá eskola ka lae? Apá, nia la eskola ida. Be nia amá, nia amá mós la eskola ida. Nia papá, papá iha rai uitoan, kapé uitoan mak malandru hodi kaben feto rua-rua ne'e. Labele gosta sira ida, kona-ba diu hela ne'e. Maibé ita gosta, hakarak halimar. Polítika, polítika ne'e hotu-hotu di'ak. Bele partidu, CNRT, Fretilin, PLP, PD di'ak. Maibé, ema ne'e jere ne'e mak ladún di'ak hapara ho situasaun povu Timor-Leste nian. Ida-ne'e. Deskulpa, ha'u-nia moras ba ko'alia ladún moos. Moras. Ne'ebé, buat sira hotu tenke haree katak situasaun sira-ne'e tenke kuidadu para nune'e povu ne'e bele moris di'ak. Ema ida rua de'it mak riku. Terus kala? Imi haree dehan katak, oh, ami metin hadi'a estrada. Tenke di'ak, sin. Mas imi sosa de'it gerobak atu halai husi leten mós labele. Tenke obriga ema tenke halo estrada. Osan ba hotu emprezáriu sira-nia bolsu. Imi hatete mak hanesan ne'e. Ami tenke hasai funsionáriu hotu-hotu nia osan. Petra hin umanisan sira osan tenke sai, inan sira osan tenke sai. Ida-ne'e mak ema nia dezenvolvimentu diretamente povu. Tanba sá, povu iha osan, povu mak halo nia uma. Estrada ida halo di'ak ne'e, ema boot nia kareta mak halai. Ohin ami-nia kareta sá halai, sá ne'e mak jeitu loos. Terus kala, imi-nia kan la halai. Ne'e mak akaba loos dezenvolvimentu, dezenvolvimentu povu la sente. Fó osan ba povu, povu halo nia uma ne'e, ne'e para povu mak sente katak dezenvolvimentu to'o ami. Saláriu sukat, saláriu sá to'o ba valeta kuak. Buat 100.000 sira ne'e bele tau 500.000. Sira han kong kaleng kong han ida de'it ne'e. Buat nakuk ne'e kan gampang. Sá buat 1 dolar bele tau 5 dolar. Terus kala? Tanba ida-ne'e KHUNTO lakohi buat bosok-teen ba povu Timor-Leste. Ne'ebé importante liu mak unidade nasionál. Tanba ne'e mak iha Ermera, ha'u hatete ba sira estrutura sira. Aban-bainrua kandidatu tenke tau avó Kemak nian ho avó Mambai nian. Hotu-hotu ne'e tenke hetan podér hanesan hotu. Iha Maliana ha'u dehan tenke tau Kemak ho Buna. Atu iha la iha tau hanesan ne'e. Tanba ha'u hakarak jere buat hotu la'o loos. Ida samea samolok ne'e mós tau hanesan hotu. Hotu-hotu hetan hanesan. Tanba ha'u halo polítika atu serví ba povu, loos, haree ba kór. Ne'e para alin mane trasu ne'e karik bá hatete dehan katak ita bá TikTok iha KHUNTO ne'e. KHUNTO ne'e ema kór hanesan trasu ne'e iha KHUNTO barak ka lae. Dala ruma sira estrutura barak la ne'e. Dala ruma ema bá laga sira ne'e maioria de'it. Maioria agora laga iha Mulia ne'e mak agora atu halo festa boot hodi deklarasaun ita-nia prezidente nian ne'e. Ne'e iha kór ida hanesan trasu nian ne'e. Sira hamriik tomak la iha ida para atu sesu sira ne'ebá. Sira dehan la iha Timor, ema ida hanesan Aman José dos Santos atu halibur ita, só nia de'it, la iha ida tan ona. Iha Viqueque, ema iha kór tolu la bá malu iha 2009. Iha 99. Husi ema hotu-hotu lia-na'in sira hamriik hotu dehan atu bá rezolve problema lae. Ema hotu bá rezolve sira tanis tomate. Iha Kairui, kalan, aban atu bá konstituisaun, kalan sira duni malu to'o malu. Aban ha'u to'o bá bolu. Sira hamriik pre dame ho pás. Tanis tomate. Iha Lagas ne'e. Iha Lagas sira hotu-hotu bolu hamriik hotu fó dame sira. Udan anin boot lima, tele sira anin leste. Ha'u dehan ha'u ko'alia ne'e para. Tanba ha'u lori domin mai, la'ós lori polítika mai lae. Ha'u bá kaer mikis ne'e udan ne'e para, anin ne'e para, sira tanis tomate, sira dehan ita mak serve duni, atu sai na'in ba rai ida-ne'e. Ne'e loos, ne'e realidade, ne'e bele husu de'it. Bele husu de'it. Tanba sá mak Ermera labele. Ermera mai fali sei halo fatin di'ak ida para imi hamriik, ami unidade ona. Sei halo ida. Se lae Ermera ema halo imi sai ema potong. Ema lori imi para kalsu ema nia polítika. Maibé sira la atende imi nia polítika ho di'ak. Imi nia polítika ho di'ak mak ne'ebé. Imi mai tanba atu hela liberdade ida ba imi nia moris. Iha futuru imi mai. Oinsá partidu ida para atu rezolve povu Timor-Leste nia problema. Loos ka lae? Ita-nia avó-nana agora luta halo dezenvolvimentu ba Timor-Leste. Ita tenke agradese. Maibé ita husu nafatin atu hadi'a povu nafatin. Labele mak estrada ne'e de'it. Avó luta atu dada mina mai. Só ida-ne'e mak ha'u sei korrije nafatin ne'e avó. Mina ne'e seidauk mai tanba ne'e la'ós dada husi Ramelau atu mai. Ne'e labele. Ne'e tasi ikun, tasi kidun, ne'e kleur la halimar. Avó bele luta, maibé jerasaun foun bele dada. Ne'e la'ós Ramelau be tun de'it mai Ermera, ne'e ha'u la fiar. Olha de'it. Mas hotu-hotu ha'u hakru'uk. Avó Nana halo buat di'ak ba rai ida-ne'e. Mas ba mina lae, avó lae. Tanba ne'e dala husi, Tasi Kidun sei ke'e, Tasi Kidun hakoi mina bainhira mak ó halo be fatin uma ema hela iha be keke. Ó-nia tékniku mós seidauk prepara, halo sama mina bele mai de'it aban bainrua, ne'e labele. Ne'e susar uitoan. Entaun, Ermera dehan, ai, mina dala mai sira mai tun mai ami, tun mai be ami, be Guileno mai de'it be, rai lako sira kuru de'it. Kuru de'it, lae emprezáriu mak kuru, ó mak kuru? Ema kuru ka emprezáriu mak kuru? Ho kotuk ba. Dehan ida ko'alia ne'e aat, ida fali seluk di'ak. Ho kotuk. Mas ida ko'alia ne'e mai ho fuan, mai ho domin. Hakarak haree de'it ema nia susar. Ida oin ha'u hatete. Ha'u atu han di'ak, halo tiu ida-ne'e mas ha'u moe tanba ida kos ha'u ne'e susar tebes. Fa'an merkadu mak hetan oan ha'u. Ne'ebé ha'u labele halo liu hanesan ne'e. Mak, bapa labele. Tanba imi susar ha'u hatene, ha'u susar hanesan ne'e. Mas koitadu, ida ne'ebé mak halo ba imi, dala ruma ne'e la koñese susar. Tanba nia han ida santo kalan kompleta hela. Mas ha'u lae, uluk han susar mak ohin, sai, ohin loron sai hanesan ne'e. Ne'ebé tenke hanoin didi'ak, Ermera oan sira. Uluk ha'u sai hanesan ne'e, sai hanesan ne'e lakon ba. Balu tapuik-been, balu hamnasa, KHUNTO la hetan. Ha'u dehan KHUNTO la hetan, maibé luta ba ó-nia moris. Loron ida ó sei arrepende, ida ne'ebé mak ó depende ba ne'e. Nia sei la koñese ó. Apalagi Ermera ha'u sei la haluha, tanba partidu KHUNTO musu Ermera. Ema husu took iha prizaun Guileno ne'e. Ha'u-nia istória halo iha ne'ebá iha ka lae. Sira polísia oin ha'u hatene, polísia aban ha'u hatene, tanba ha'u halo iha prizaun Ermera. Ne'ebé ha'u hatete ba sira. Liuliu estrutura iha ne'e. Ermera votu selesai, Ermera labele tama iha membru governu. Ha'u la fó ba tama. Ha'u la fó. Ha'u la fó tanba ha'u imi halo moe ha'u tanba partidu ne'e haree ne'e, imi la fó votus. Imi-nia ema la bá iha governu. Mas kuandu imi sai maka'as, Ermera mós sei bá tuur iha membru governu barak liu. Dala ruma aat sira-ne'e maka aban-bainrua bá iha ne'ebá mai halo an, mai. Sai tiha. Tanba ha'u la gosta buat paten, buat lohidor ne'e ha'u la gosta. Tanba ha'u jura. Ha'u sai husi Ainaro, ha'u lei ba rai ne'e, ha'u hatete ne'e, Ramelau ka balaga mat-mean, sei mentolu lulik, tun tan ha'u, atu halibur Timor ne'e, hamutuk sai ida de'it. Tanba ida-ne'e mak ha'u labele bosok, tanba ha'u jura ba sira na'in-tolu. Se karik ha'u kontra ne'e labele, ne'e labele. Tanba ha'u-nia forsa loos mak ha'u, forsa mak sira na'in-tolu. Mak ohin loron halibur ema Timor laran tomak. Tanba sá, iha fatin-fatin kuandu ha'u ko'alia ema hotu-hotu hakmatek. Gosta rona. Tanba ha'u-nia luta hakarak hadi'a duni povu ida-ne'e. Dala ruma ema dehan konselleiru ne'e riku mak ne'e. Ita dada malu ita bá took. Ainaro. Bá imi haree took. Han moru-metan tenke sai didi'ak. Imi hein, moru-metan mai de'it, imi hein, imi ruma mai. Mas be, kiak boot loos. Osan ne'e, osan ne'e tuan iha, osan ne'e udah hasil, osan ne'e mak ohin loron sai ba imi barak. Se ha'u mak riku, ha'u mak hanesan hetan osan ne'e riku, kar fazer terceira, Timor ne'e halo ohin seluk. Uluk, ha'u hakarak 200 dólar ne'e, loos 200 dólar. Ha'u hakarak fulan ida ema kaben-na'in ema ho pen ne'e ho, pen ho lain ne'e tenke manán osan 100 dólar. Mina ne'e foti maran tiha la iha buat ida, penting fó ba povu. Aban-bainrua sé mak atu dehan mak hasoru ha'u, ó bá hasoru povu, povu mak atu, tanba ha'u fó ba povu loos ba ha'u. Ida-ne'e ha'u halo. Se ida-ne'e labele, osan la iha. Iha ha'u-nia laran murmura para mate. Imi halo projetu boot hotu osan iha, fó ba povu osan la iha. Mas ha'u la ko'alia ha'u nonook de'it. Tun ba 1000 lakohi, tun ba 800 lakohi, tun ba 700 lakohi. To'o 300 lakohi ha'u hamriik iha. Nia para, nia la halo ba ha'u, halo ba povu. To'o 200 dólar, lori ba iha Konsellu Ministru, ba dala ualu foin aprova. Inan isin-rua sem-sem lakohi. Sira dehan nia osan estraga. Sé mak haruka ba konsela, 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 konsela. Mas sira la hanoin la, se ema soe bebé, estraga bebé sira-ne'e. Sira la hanoin katak la jerasaun foun ne'e mak ida-ne'e. Ita halo buat di'ak ema dehan ne'e moris. Apalagi ne'e maka ne'e ema, tau masa ne'e moris Big10. Prezidente Big10, ne'e moris Big10, ita lori nasaun ba ne'ebé. Nasaun ne'e lori ba mutu ne'ebé. To'o kleur-kleur ne'e loos. Ha'u la bete, maibé la dapet hanesan ó. Ha'u dehan. Bete, maibé la dapet, sé mak loos, imi hili ne'ebé? Hili ida ne'ebé? Bete, bete tanba hadomi. Bete mai halo buat ida, bolu ema barak mai servisu dapur, tanba nia labele tau langsung buat ruma tanba ema barak. Matenek ne'e halo tuir nia hakarak, na'ok mós tuir nia hakarak. Nol ida ne'e bele halo ba nol rua. Povu ne'e tenke sai didi'ak. Imi haree kampaña. Kampaña loke ha'u-nia filho to'o agora sei iha. Ermera ne'e, Ermera ba hatama ne'e biasa mamador. Tun avó sira ne'e, rei malu sira ne'e, ibun kulit sira ne'e hotu. Avó sira la hatene, avó sira mama hotu. Mas hotu tiha. Oh, atu rei ba ne'e ho. Avó ba de'it nia uma mas la bá, apalagi rei, mai rei tan ho. Terus kan? Ne'e, polítika ne'e labele. Polítika ne'e tenke haree, polítika ne'e tenke mai ho domin, polítika ne'e mai tenke ho programa. Ema nia bahasa kan ne'e, polítika itu harus ada perencanaan. Tenke iha para hodi hadi'a povu nia moris. Liuliu xefe suku, xefe suku sira ko'alia fatin-fatin. Xefe suku sira tenke manán osan boot liu. Nia manán tenke ho diretór sira hanesan. Tanba sá, tanba sira mak diretamente simu povu. Povu nia susar kalan loron, tenke povu nia problema buat hotu. Sira-ne'e, oh, koitadu. Uluk liurai, uluk ema liurai, ema sai riku. Agora liurai, sai liurai, sai kahit fali mós iha. Husu tan liurai ne'e, tau selalu mai uma. La iha. Tanba kalan loron ema bá rezolve problema. Sira nunka o liurai ida ema tuur uma la fó kafé. Ha'u la fiar. Tanba ida-ne'e mak ha'u diskute. Governu tenke hadi'a sira-nia saláriu. Ho xefe aldeia sira tenke saláriu sa'e. Xefe suku pernah ha'u ko'alia, sira-nia saláriu ne'e tenke 800. Hodi sa'e. Labele tun hanesan ne'e. Sala xefe suku soe hela nia servisu. Xefe suku la ulun fatuk moras, ema bá xefe suku ne'e, ei, bá teta ulun fatuk moras, para bosok hela. Xefe suku mós lakohi fó kafé ba imi. Xefe suku mós bosok fali imi. Maibé hatete xefe suku osan barak, maibé labele hanoin fali, xefe suku sira imi, i rua, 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 sa ne'e, ema baku mate imi. Xefe suku halimar. Ne'ebé ha'u hakarak ko'alia uitoan ba imi, Timor laran hatete ba. Se karik Timor ne'e atu moris di'ak, maka programa KHUNTO. La iha ida tan. Programa KHUNTO paling di'ak liu mak ne'ebé? Ema isin-rua hetan osan. Ha? Xefe de família fulan-fulan hetan osan, 41 dolar resin. Berarti 1 tahun hetan 500 dolar. Depois ema hein uma lisan manán osan. Veteranu osan sa'e. Funsionáriu hotu-hotu tenke osan sa'e hotu. Para osan ekonomia ne'e la'o mai. Funsionáriu kan barak te la halo to'os. Povu oan sira halo to'os. Funsionáriu la iha ai-fuan, tanba povu iha ai-fuan. Tanba funsionáriu sira iha osan ne'e para sosa. Entaun, ekonomia ne'e berjalan. Ema hotu-hotu moris di'ak, ema hotu-hotu iha osan, ema nia oan tenke bá eskola tanba ema iha osan. Uma atas ne'ebá sira sobu tiha tanba sira iha osan. Tanba ida-ne'e mak programa ida tenke diretamente povu nia moris. Labele programa ida ba de'it bo sira, ba povu nia emprezáriu para hetan osan, povu la hetan osan. Ne'e la loos. Ne'e labele ba lui, labele haree 20 dolar ida ema fó ba ó, para sira tanis fulan ida, sira ó kontente ho fulan ida de'it nia kampaña, mas ó terus tinan 5. Ne'e labele. Tanba kampaña ema hotu tenke iha osan. Paling osan boot liu hira? Ema fó 100 dolar, terus lai. Paling boot liu mak ne'e ona la fó liu husi ne'e. Mas ó sura took tinan 5 KHUNTO fó 500 dolar ne'e hira? 2.500. Inan isin-rua sira sura. Osan metan sira sura. Katuas sira hein uma lisan sira sura. Osan ne'e dubru loos. Imi lakohi fali ne'e, imi buka fali ne'e. Imi buka, ha? Ne'e ha'u la hatene. Liuliu Ermera ne'e. Iha, hatete ba hatete, kuandu imi la vota KHUNTO ne'e, ne'e imi hanoin sala ona. Liuliu mak apá sira oin serkala ne'e, la vota KHUNTO ne'e imi la'ós adora ona. Tanba KHUNTO respeita no hadomi ba kultura. Tanba lisan maka sai unidade da paz. Tanba primeiru molok atu hetan ba sira hotu, primeiru mai husi lisan. Lisan mak halibur ema, lisan mak koñese ema, kuandu iha saugata ruma ka, iha kultura ruma, iha halibur percaya umane mai. Molok mai, nia sei ko'alia tiha uluk. La podia ema hotu tau osan tanba Estadu fó hela osan. Hanesan uma oan ne'ebá aat hela. Ha? To'o atu halo ne'e mak ema dehan hanesan mambaik kain atu bo. Petisaun ho mane ne'e mai hotu, oan mane, oan feto, mai tau hamutuk, feto halo mane. Mas se mai tula buat malu sira, la polísia sira lori osan, tanba Estadu fó hela osan. Ida-ne'e, ita hadi'a ida-ne'e. Ne'e para ema bá karik, ema bele tuur, ema hemu ne'e be mas ruma tanba osan iha hela. Ida-ne'e. Depois mós, aban-bainrua, ha'u hakarak ema hotu-hotu, lixa ne'e tenke tau uma Timor duni, entidade, ita-nia orijen. Estadu ajuda. Labele tau kalen. Tau kalen ne'e modernu, ne'e labele, ne'e la para ho ita-nia lixa. Ne'e ha'u-nia programa. Se mak hirus, hirus, mas la vota, mas urusan ita-boot nian. Yang penting halo di'ak ba imi. Se imi bá iha parlamentu ne'e, memória ami la gosta. Prezidente ami la gosta, KHUNTO ami la gosta. Mas vota, vota KHUNTO, tanba KHUNTO mak lori programa ba imi. La ida tan ona ne'e. Imi lakohi, imi hakarak mina ne'e. KHUNTO tiha mak imi vota ba KHUNTO, mas KHUNTO mas entrega ona la halo buat ida ba imi. Di'ak liu se boko ne'e, la pode buat boko ne'e fó ba Timor. Boko ne'e mak ne'ebé, mina ne'e. Sira pode malu halo projetu, ita pode fó ba povu. Ida-ne'e mak halo. Diskute malu, ita diskute malu. Imi halo projetu imi-nian ba, mas povu mós tenke fó ba tanba sira-nia luta durante tinan naruk oferese sira-nia vida ba rai ne'e, tanba rikusoin ida rai ne'e. Entaun, ita-nia rikusoin mak ne'ebé? Mina ne'e de'it la iha, la iha ona. Tanba buat hotu sira halo. La iha ema ida ba lori ema rai-liur ne'e mai investe halo buat ruma iha Timor. Mina sira, osan-mean seidauk, simente seidauk, mármare seidauk, kafé sira buat hotu seidauk. Por ezemplu, de'it, simente de'it ho osan-mean, ho mármare. Ita kuandu prodús, kuandu ema pengusaha boot sira mai iha ne'ebá, kuandu loke, ema bele 4000, 5000 mak servisu. Depois, kolowa ida-ne'e, nia apresenta mai, ema povu Timor-Leste fulan ida bele hetan, eh? Fulan ida bele hetan 100 dólar, bele to'o ita. Hanesan ema Juja. Juja ema la servisu ida. Hanesan joven sira ne'e. La servisu. Toba de'it, haree de'it, pasiar de'it. Mas fulan ida 2000 de'it tanba sira-nia rekening. Cuma fó de'it, Estadu fó de'it. Tanba ema riku. Sira-nia saúde, moras ne'e, 3000. Ema bá servisu kontratu de'it, ha'u bá servisu fulan haat lima sai tiha. Ha'u bá servisu seluk. Oin bá tama, oin tama mira, tama satu. Oin bá tama, to'o tama satu, ita bá simu 6000 reais. Fulan ida 6000 reais. Entaun, Timor tenke hadi'a lalais. Molok osan ne'e halai hotu ba ema seluk, hadi'a lalais para molok. Ita sira katuas ema povu Timor-Leste tenke di'ak. Sira osan ne'e sei ba ema hotu, ema sei la tau iha Timor, ema sei tau ba Singapura, Malaysia, Indonesia hotu. Ermera oan sira imi husu took, sé mak riku iha Timor ne'e, imi husu took. Ema timoroan sé mak tau osan boot iha Banku Timor-Leste? La iha. Sira halai hotu tau hotu Singapura, Malaysia ou Indonesia. Imi sira hatene? Bá investe fali imi-nia para moris di'ak, Timor ne'e susar nafatin. Ne'e mós imi gosta nafatin. Imi gosta nafatin. Ha'u la hirus imi. Imi vota KHUNTO. Maibé ha'u só hatete programa ne'ebé atu povu nia moris di'ak iha Timor, só KHUNTO de'it, la iha ona. Ne'e para sira balu, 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 ne'e, iha uma KHUNTO rona, bele rona, ne'e KHUNTO nia programa mak ne'e. Di'ak duni. Ha'u hatene, ema ida rua ne'e iha hela. Ne'e para fila kali hatete dehan katak, fora partidu ida ne'ebé ita tuir ne'e programa lansa KHUNTO. Konselleiru ne'e hakarak ne'e buat di'ak ida duni. Di'ak ne'e ba ita hotu, la ba ema ida mesak. Se ema lakohi, imi fa'an hudi simu mas, husi leten to'o tiha hera, to'o tiha Tokoluli, semana ida ema la sasa, hudi kuli sai metan tiha hotu, pole kragun la han. Hamnasa. Loos ka lae? Husi rai lakon ne'e domina ba sira la iha. Hudi simu mas. Loos ka lae? Ne'e agora, o pehu ke. Ha'u dehan, ei, pá. Rai ne'e kala metan. Rai ne'e buras. Ó mak simu mas. Mas balu fa'an to'o kulit metan, mas ema la sasa. Ha'u dehan, mas kau mesmu. Ema la sasa, tanba osan la iha, ema sasa ne'e buat ne'e. Ema hotu iha osan. Nia tun nia sosa, nia fali mai kereta fali, nia mak genje ne'e. Ema Timor ne'e biasa. Uang itu, ema nia bahasa, ema dehan, uang itu bagaikan segalanya. Ema iha osan bele kaben feto bonita. Bele iha kareta halo uma mutin. Loos ka lae? Osan iha ne'e bele rezolve problema hotu. Maibé osan iha tenke halo buat ida. Tenke servisu. Tanpa kerja kau tidak dapat duit. Halo servisu, maka doik ne'e sei mai. Oke? Hakarak ko'alia nafatin de'it to'o ona. Mas ha'u halo ida be hamnasa to'o mate di'ak. Amá sira mak sé mak la hamnasa, fó hadi'a nia. Ema la hamnasa sá, ema bosok-teen. Build-up komik loos. Iha amu ida iha Oekusi, amu tuan. Nia atu pinda mai Dili, nia haree dehan hanesan ne'e. Katekista, ó bá hatete hela amu, ó hatete hela povu sira, aban mai kompensa tan amu pun, amu, aban atu mai, ha'u atu bá Dili. Katekista bá huu karau likur ne'e, wai, wai, wai ne'e. Entaun aban bá hotu, amu tuan mós bá, amu pun mós mai. Sira bá kompensa ona mane. Bá kompensa amu, ami tolok ema. Amu fó peniténsia dehan ó reza hanesan ne'e. Balu dehan amu, ami selingkuh. Amu fó peniténsia dehan ó reza hanesan ne'e. Balu dehan bá fali amu, ami nakuk ema nia saan. Amu fó peniténsia dehan. Reza hotu-hotu amu dehan fó ema sira-ne'e tiha fó. Ida de'it mak amu bingung loos. Ida bá fali dehan amu, ami sidi. Amu dehan ó sidi no la sala ida, lalika mai kompensa ida. Ha. Ba ne'e komik loos, oh. Se sidi mak kompensa, apalagi nia monu tan, ne'e kompensa luar biasa. Entaun amu dehan hanesan ne'e, no. Buat sidi ne'e la sala, ne'e ó-nia matan mak la haree, ne'e ó la sala ida. Hanesan ne'e hotu amu dehan hanesan ne'e, koitadu. Iha rai-lako ne'e mak na'in 20 hanesan ne'e karik. Dala ruma buat hotu bele la'o di'ak. Tanba sidi de'it no kompensa, apalagi ó monu tan. Amu bingung loos. Entaun hotu tiha, amu bolu katekista. Katekista mai lai, katekista lai bá hotu tiha. Entaun amu husu, katekista, ó-nia be, ó-nia sarani sira-ne'e komik loos. Amu, nusá mak komik? Ai, sira sidi de'it no sira mai kompensa. Ne'ebé ó dehan sidi lalika, ó dehan ba sira. Ne'ebé katekista dehan hanesan ne'e. Amu la hatene ka? Amu dehan ha'u la hatene. Amu, sira sidi de'it, sira selingkuh mak ne'e. Entaun, amu dehan hanesan ne'e. Entaun keta hamnasa. Oh, nia perguan dehan mai sidi hotu. Nia fila bá dehan baku nia perguan matan bubu hotu. Atu kompensa ulang fali. Uluk imi sira-ne'e la vota KHUNTO dehan sidi hela to. Agora labele vota KHUNTO. Loos ka lae? Uluk imi la vota KHUNTO ida, ha'u hatene hela. Imi vota ida ne'ebé mak imi gosta ba. Mas agora, lalika vota KHUNTO to, KHUNTO lori buat di'ak ne'e imi lakohi ne'e imi kasih. Uluk de'it ita la kaer de'it sira sá. 200 dólar. Inan isin-rua ba sira-ne'e ha'u haruka halo, apalagi mak permanente prezidente, ita mak karta governu, koitadu. La'ós de'it ida-ne'e, halo di'ak liu ida-ne'e tan. Sá, agora ohin ne'e ladún furak. Ida tan ne'e imi hamnasa mate. Ne'e balu uluk rona tiha ona. Katuas ida mai husi Letefoho, imi-nian duni ka? Uluk. Halai katuas sira beriau ka sini mate nana. Halai kareta ne'e oin fuik. Halai mai be. Iha be dalan atu bá Hasabe nian ne'e. Dalan rua ne'e kona malu to. Halai maka'as mai be. Labarik feto ida ho be. Fahi nian ida kota iha kapelara ne'e. Katuas ne'e grup hiros. Katuas fila bá, fahi ne'e mate liu. Labarik feto ne'e haktuir tiha ba sorin. Labarik feto la kanek. Labarik feto rua ne'e hamnasa de'it. Labarik ne'e hamnasa de'it. Entaun ema na'in sá mai, "He, para kareta, para kareta." Oh, la'o matan la hetan, oh, soke batar biru. Dehan kalma de'it sá, ita mós. Ami de'it foho, imi Ermera. Ita mós ida de'it, sama-sama tenke diskute malu. Ai, não, sira de'it, oh, dehan took nia folin ba. Ema na'in dehan, "Oh, sira ne'e susu ne'e, oh, sira, sira, sira." Entaun ne'e bá haree susu ne'e sura, fahi ne'e susu ne'e neen kedas. Tolu sorin, tolu sorin, neen, neen. Ne'e hira, ne'e 600 dolar. Entaun, nia dehan ai nantel soke sala. Oh, ya, soke susu rua ne'e di'ak liu ba soke ba susu. Oi, soke halo ne'e susu rua 400 dolar. Ne'ebé nia soke sala. Ai, ya, soke ba susu ne'e foin 600 dolar ai nantel. Oi, soke susu rua ne'e di'ak liu. Imi la hamnasa imi bosok ne'e. Ne'e atu dehan sira uluk, ne'e atu halo katuas sira hamnasa. Uluk iha ami nian, maun Taur ho maun Xanana. Ami la'o hamutuk bá halo komik, komik, ha'u halo komik ne'e ba sira na'in-rua. Ha'u dehan na'in-rua ne'e, entaun na'in-rua ne'e imi labele soke ne'e, soke maras ketuan. Ha'u ne'e imi soke dudu de'it, tabu lai buat ida. Tanba fahi ne'e susu ne'e Pontu númeru 6. Entaun, malah sira koto, sira koto. Sira kan hela, sira ida husi ne'e kan hela iha Patahi. Sira halai kareta to'o Patahi, haree bele komarka, bá para Patahi. Pateru. Mas sira-nia ai-riin ne'e toke loos. Pois toke sira ne'e ita bá para te Pateru. Ida-ne'e, ne'e ba uni toke na'in rua labele, ha'u bele toke, toke ka dudu ka konforme imi de'it. Maibé, isi. Tanba ne'e, mai ho fuan, la hanesan. Entaun, buat sira-ne'e hotu, sai ezemplu ida ba ita, atu nune'e ita bele komprende, atu hotu ita bele hatene katak programa partidu hotu-hotu di'ak, la iha ida mak aat. Maibé, tenke iha programa para atu bele hadi'a povu nia moris. Ita hotu ezije ba sé de'it, tenke hadi'a povu nia moris. Tanba polítika atu asegura povu. Polítika la'ós atu halo di'ak ba ita-nia an, lae. Polítika ne'e bele ó-nia an iha ba, maibé povu mak importante liu, tanba hakarak hadi'a nasaun. Ema nasaun sira hotu-hotu ita bá uma mutu uma aat sira la iha, ne'e uma aat ema nian. Uma di'ak la halimar. Sé mak halo, la'ós Estadu mak halo. Ema na'in mak halo tanba ema iha osan. Osan iha ne'e, ne'e bele halo buat ohin de'it. Lapangan ne'e, ne'e bele pidi hotu la iha buat ida. Tanba nia iha osan. Ohin nia bá Dili, bá dala haat, dala lima, bá mai, bá mai la iha buat ida tanba nia iha osan. Liuliu ba rei-lakoan sira. Imi hitan took rei-lakoan iha ne'e hira mak servisu iha Dili. Iha ka lae? Feto sira, mana sira, iha ka lae? Servisu Dili iha ka lae? Iha, ba mistériu sira, boboot sira, iha ka lae? Ha'u sente susar uitoan. Ema servisu Dili ne'ebá ne'e, iha be. Tenke iha be. Sira modelu ne'e iha tolu. Ida tenke make up, ida tais rok mini, ida bibir merah. Maibé ema Ermera labele tanba fiar ba kultura, ne'ebé ema dixiplina. Sé mak iha ne'e tais rok mini, la iha to? Entaun bá tes imi lakon. Iha ne'ebá ne'e tenke bonita, tenke make up, tenke bibir merah. Tais badak tan. Bá ema mak husu, ne'e mana mai halo saida. Husu di'ak loos. Iya, dehan ami atu mai buka servisu. Fó númeru mai. Mana sira fó, sira to'o, pemimpin sira mai, ita mobile lian tiha ona. Halo, mana ha'u sá, ohin husu númeru ne'e. Apá no lori baga mai, ó tama de'it ona. Mas tama mai, ó liu semana, maun husi kotuk rai. Maun ne'e matan dukur loos. Ne'e só be halo fuku ita matan fuku uitoan. Oke, ne'e ita halimar, ha'u gosta halimar, ne'e para ita hotu-hotu tetu. Maibé, partidu KHUNTO labele trata fali ema, labele hatete ema, labele tau Facebook atu hatete ita-nia maun sira. Ne'e labele. Ema hotu-hotu sin sira. Tanba sá mak ema dehan, boot, ema dudu tiha sira boot hotu ne'e boot tenke iha konsiliasaun boot hotu boot tenke fó apoiu ba maun Xanana. Ha'u dehan lae loos fó apoiu ba maun Xanana lae. Tanba maun Xanana atu hadi'a. Ita mak tenke hatene. Ida ne'ebé mak iha kotuk ne'e atu sobu ema sira-ne'e ho dignu. Tau ema sira-ne'e ho di'ak, labele duni sira hanesan animál ne'e labele tanba ema hanesan hotu. Molok avó la iha, avó atu halo sidade ne'e sai sidade ida ne'ebé maka furak tebes ba Timor-Leste. Ne'e di'ak. Maibé tenke hadi'a mós povu, la'ós ida-ne'e de'it. Ida-ne'e de'it. Tanba ida-ne'e maka ita hotu-hotu labele trata, labele hatete. Avó ho nia maun-alin sira, sira mak fó liberdade, ohin loron ita hamriik hanesan ne'e. Ita mós ko'alia, ha'u hatete ba sira hotu-hotu. Iha palku, bele avó Nala bele sai de'it, ha'u la dukun sira, ha'u tenke ko'alia, ha'u tenke korrije sira kuandu sala. Mas kuandu nia hotu ona iha liur loron baibain ne'e lae, ha'u la hatete sira. Sira-ne'e ha'u respeita no ha'u ta'uk no ha'u hurup ba sira. Tanba sira-ne'e ha'u-nia aman. Tanba sira-ne'e mak halo, hanorin polítika ohin loron fó liberdade ita hotu-hotu bele hamriik hanesan ne'e. Se sira la fó liberdade, KHUNTO labele mosu. Partidu ki'ikoan sira mós labele mosu. Ita tenke respeita sira. Mas ita ko'alia polítika hanesan ne'e, ita korrije sira. Lae buat ida. Korrije para atu hadi'a halo buat di'ak ba nasaun Timor-Leste. Tanba sira-nia luta hodi liberta rai ida-ne'e. Keta haluha, ita mós sei luta hodi liberta povu ida-ne'e. Ida-ne'e mak tenke halo. Loos ka lae? Ó sente mak ida-ne'e de'it ba ha'u-nia inan-aman, lia-na'in sira, Ba tokadór sira, parabéns. Imi toka di'ak loos, kapás. Oan sira, inan-aman, oin simu ha'u kapás loos, di'ak loos. Ha'u agradese, ha'u la fó buat ida ba imi. Maibé ha'u só hatete de'it katak família, ha'u ho imi to'o mate de'it. Tanba sá, tanba ha'u-nia uma ida Ainaro, ida Dili, kualkér sé de'it bele bá tanba eskolta la iha. Ha'u-nia uma ne'e, bá to'o han di'ak han aat, ita ha'u to'o hanesan. La iha ida bele liu. Maibé ida seluk, to'o mate nia uma imi labele bá. Labele, la hanesan, la hanesan. Ha'u la halo diskriminasaun, maibé loos mak ha'u ko'alia ne'e. Apalagi ida ita-nia prezidente ne'e, ha'u hatete ba nia, uluk nia kona vise-primeira-ministra, nia eskolta sira mai, ha'u dehan mai fila ona, labele ne'e, ha'u-nia uma ne'e, eskolta la iha. Eskolta iha kantor tanba ne'e boot. Mai uma ne'e la boot, ha'u mak boot, ne'ebé eskolta la iha, bele fila. Eskolta sira tanis. Tanis. Tanba ha'u ema kiak, ha'u-nia inan-aman ida ohin ha'u hatete ba imi ne'e, mai mak ema eskolta barbarak, ema hatete, ei, ó bá fiar fali ne'e, nia apá sira uluk, an pan, ai-pirin tan, boot hotu iha merkadu, kotu an halo an loos ne'e. Koitadu, labele, ha'u la halo. Ha'u-nia oan bele halo, tanba aman ha'u iha uitoan. Mas ha'u mak labele, tanba ha'u-nia inan-aman ema kiak. Ne'e labele. Ida-ne'e. Tanba ha'u koñese susar, ha'u-nia oan sira la koñese susar. Tanba moris mai, aman ha'u iha uitoan, sira han di'ak hela. Ne'ebé tenke hanoin ha'u-nia liafuan ida-ne'e. Bele ka lae? Jadi, obrigadu ba suku sia, Nai Dato sia, Dato 29, parabéns. Imi ne'e ema sira-ne'e ohin imi haruka, hakarak tama iha polítika ida, maibé tenke koñese polítika loloos. Liuliu lideransa sira foun ohin imi simu tomada de posse. Sai lideransa, tenke koñese nia an, sé mak nia, nia mak sé. Buat ki'ik ida, maibé ita halo buat boot ida ba iha nasaun ida-ne'e. Liuliu apá sira ohin tama estrutura. Apá sira atu suporta imi. Apá sira atu fó brani imi. Koitadu sira mungkin sira mak atu ba iha oin. Mas jerasaun foun, imi-nia oan sira. Sira halo tanba iha sira-nia oan. Loron ida, nia mosu mai nia la loos duni. Katuas ne'e iha estrutura. Maibé, imi-nia ema mak aban-bainrua sei haree imi. Imi-nia ema mak sé, imi-nia ema ne'e mak ida ne'ebé mak aban-bainrua ita fó fiar iha asembleia, distritu nian, no mós ba iha nasionál. Sira-ne'e mak sei tau matan imi. Se susar ruma buat ruma sira mai mak lori ema sembilan. Ou KPU, supreme balun ida karik, mai fó imi karik ha'u mak ne'e. Labele hatete nia sira mak bá, lae. Tanba ha'u haruka sira bá, ha'u mak mai. Depois ha'u ko'alia ba imi. Ha'u halai kareta, ha'u la liga imi. Ne'e imi bele hi'it liman, imi bele see hamnasa, ha'u la haree imi. Tanba ha'u tenke haree dalan, ha'u ta'uk xoke ema. Mas kuandu ha'u-nia uma bá, imi sira hamnasa, ha'u hamnasa uluk hasoru imi. Ida-ne'e de'it mak ha'u halo. Ne'e ha'u-nia moris mak ida-ne'e. Jala hotu iha dalan la polísia imi kali ma, ha'u mak kali ma uluk imi. Mas ha'u lori kareta la imi, ha'u la liga ida. Ha'u tenke haree dalan, ta'uk xoke ema. Karena labele loron ida, ha'u halai kareta sa'e ne'ebá maka'as mai zero. Imi ai, konselleiru, ha'u la liga imi. Konselleiru halo an. Lae, tanba ha'u hatete ona. Ha'u iha buat kaben huni hanesan. Ne'e hanesan, ne'e mesti hanesan. Labele, ne'e labele. Ha'u la halo ida-ne'e. Se la halai ne'e ha'u iha, ha'u mesti iha ba. Ha'u halai mós ha'u iha ba, ha'u. Ha'u halai mós ha'u sala te ba kaben huni hanesan. Ne'e labele. Are, ita mau hamnasa mate. Are, bem, bem. Ha'u gosta ko'alia, servisu uitoan de'it, servisu ko'alia barak. Sira hotu la ko'alia, ko'alia ha'u la gosta, servisu mak tenke barak. Ha'u labele, ha'u labele, ko'alia barak ko'alia. Ne'e servisu ba ida-ne'e, ome bote de dia kita mane. Kita bawa ha'u la bote kiri, kiri ba, kiri bote. Servisu sira mesti bonita ne'e. Sira bonita ne'e, please, sira ne'e be. Ba sira atu, sira ne'e estraga ita la lai de'it. Sira ne'e tenke kuidadu sira. Ita mak sira, sira halo ita monu tiha. Sira fila tun, fila sa'e. Ne'ebé di'ak, ba sira hotu tan ne'e. Ba sira fila karik hato'o ha'u-nia kumprimentus ba família sira hotu. Ita nafatin, mezmu imi balu atu KHUNTO la KHUNTO la hepatida, imi mera oan kuidadu malu. Hatudu ita-nia identidade, respeita malu liuhusi kultura. Ita tenke respeita ita-nia liurai sira. Tanba sira mak hamutuk ho ita. Sira maka sai ai-hun ida iha ita-nia suku ida kuandu wainhira sira sei fiar hela ho povu ida. Se sira halo sala ruma, lalika ta'uk sira bá hatete ne'e xefe suku nia sala. Sira nu'udar aman ida, sama-sama ita ko'alia ita ta'uk. Hatete sira. Se suku ami hakarak halo proposta ida, dala ruma ne'e servisu barak ne'e la hanoin. Ita bá fó hanoin, sira halo. Tanba forsa ida, povu ida, suku ida, maka nia hun maka xefe suku. Sai ida tan. Ne'ebé sira-ne'e direitu atu bá iha ne'ebé de'it. Partidu ida mai, nia tenke hamriik partidu ida mai, tanba suku ida-ne'e iha nia liman. Tanba ne'e mak ita tenke respeita, hadomi nafatin sira, tanba sira-nia líder maka hodi orienta imi para atu dixiplina buat hotu mosu iha suku ida, por isso iha na'in ida. Na'in ne'e mak sé, na'in ne'e mak iha xefe suku ho xefe aldeia na'in-haat. Entaun mak ida-ne'e de'it. Imi hakarak programa, hakarak ko'alia komite tanggal lalika ona. Esi imi hanoin ona sira, sira hanoin ona sira. Aho, balu fatin kader kabun. Halo, sini mai sira, ba, imi dispensa ba sira. Sira hanoin be. Prepara ona, hanoin mesak ka nasi kotak? Hanoin mesak, labele nasi kotak, labele, ha'u la gosta nasi kotak. Sira la hanoin, ha'u pila ona. La sasá hudi ida oin be, la sasá, la sasá fali. Ya, agora ida fali nia hanas te loos ona. Ne'e domin nian. João ho António nian. João bá badiu hela Ainaro ne'ebá, António mate iha Railaco. Halo iha Railaco ka iha Ermera ne'ebá? Iha dulu Railaco ne'e, eh? Ya. Entaun, uluk ne'e mobile la iha, tenke bá, sai kuda, ema bá jalan fó hatene. Ema bá, João badiu hela, João, ei! Ó rona buat ida ka lae? Ema bá liu sira, oh, korta sa kliko. Ó rona buat ida ka lae? Nia la rona. Ó-nia maun António mate iha Railaco ona. Ai, nia tanis loos. Nia tanis, nia la'o, komesa nia la'o ona. Nia la'o to'o mai ne'e kala loron rua ida ne'e. Nia la'o ne'e mai deskansa tanba nia hadomi. Nia to'o mai lokraik hanesan ne'e. Pas nia mana mesak iha uma laran. Nia hahú ba nia mana iha dapur hela. Nia atu tama ba nia mana, mana lisensa. Nia mana tenke bá haree ba nia alin. Ei, João mai. Ei, João, para halo an, ó-nia maun uma la'o numa, ó sei be, ó sei lisensa, lisensa. Nia mana ne'e para di'ak. Nia tama tiha ba hanesan ne'e. La'o restoran. Labarik hakilar, labarik hakilar. Ah, keras susu. Ne'ebé nia mana labarik tanis. Ó bá haree labarik, ó tiha fali mai ha'u. Nia mana hirus loos. Nia mana ne'e para di'ak, sira. Entaun, tama nia maun nia fatin, labarik kan respeita to'o ita-nia maun, ita-nia maun, loos lae. Mana lisensa. Nia lisensa para nia maun, nia maun nia fatin, la'o nia fatin, sira nia fatin, ó, sira lisensa para. Nia mana ne'e para di'ak. Mana ne'e mak 11, buat hotu hakmatek loos. Entaun, hanesan ne'e hotu. Depois la oras labarik nonook tiha, nia sai fali mai. Nia mana. Mana ajuda lai. Fó lai batar kulit uan ida mai ulun. Sigarru la iha, uluk ne'e tabaku Timor. Tulu lai tabaku Timor lai. Entaun, nia mana bá, la lori batar kulit, bá foti fali nia maun nia kaitumba. Kaitumba naruk loos, metan tan, sai mai. Nia mana ne'e labele, nia mós tau fali mana labele nia maun nian. Nia maun nia kaitumba, la'o nia kaitumba, nia kaitumba. Wala, mana ne'e para di'ak ida ne'e. Mana ne'e para di'ak. Ó-nia maun nia kaitumba, la'o nia kaitumba. Ida-ne'e. Ha'u mana ida di'ak ne'e. Ha'u la bá uma ona, ha'u. Hanesan ne'e hotu. Lokraik ona nia atu bá nia apá nia uma. Apá. Ela, mana, ha'u atu bá pasir nian. Entaun, nia mana dehan ne'e, ó ne'e. Ó lori fali uma ida bá, buka fali uma ida. Kalan toba ne'e kau bá toba fali bá ne'ebá. Ih, mana ne'e, ne'e laran makilik loos, mana ne'e fali, kina. Entaun kuartu ida tan. Entaun kalan boot ona nia mós matan la, mana mós matan la duku, nia mós matan la duku, tanba nia toba ne'ebé. Entaun, sintu bala bele, nia dehan ne'e. Mana ne'e sepuluh biti uan ida la nahe toba ne'e. Ó toba fali ne'e, ó toba sai kama mai, ó toba ne'e. Ini mana ne'e bala laran di'ak. Entaun, nia la eskuta nafatin. Bá, nia toba klaran, mana toba sorin, toba sorin. Toba sorin, sini. João para la naat, o sei oi mai kan? Isso, isso, sei no oi ba mana? O sei betian mau sama. Adia, obrigadu. Uluk sei kotok ba, agora sei oi ba konto ba. Terus ngalai. Uluk hamaus atu irim sim lakohi ne'e, kutu la di'ak. Agora la hamaus tadi irim sim itu imba. Obrigadu, obrigadu. Di'ak, mai ita basa liman maka'as liután ba ita-nia aman, líder supremu Partidu KHUNTO nian. Viva KHUNTO! KHUNTO sabia? Obrigadu. Di'ak, husu ba hela ba mana sira ne'ebé mak prepara ke'e karik, bele lori diretamente mai. Animasaun ho múzika. Tau klaran de'it ona.